Siufogo matagofie o le susuga ia Pio Lusi i lenei vaega o le afiafi. Ma le isi a tatou pese fou lena ma kaukia. Nga o kama fou a ia e faatoa au i luga o le tatou tautaiae. E le faamaimai le taleni ma le meaalofa a le Atua, siufofoga matagofie. O lo o faameaalofaina ai le toatele o tama fanau a le atunuu. Saoga ia o pese, e i ai ona uiga lelei, manaia le fati o pese siva Samoa, ia, o fati ua masani ai, ae aumai faaupuga, oka, koe faalogo i agaga foi aga e aso ia, o le matua mea strong. O le tatou tama pese e sau mai Melepone, ese le sau a Amerika, kali Melepone, Ausetalia, Amerika, kali. E le i toe oso mai se tatou, oi leai leaga o le matou tama Niu Sila, o le matou tama o tolu maanave misi Luki Sua. E nga la kama la nga nga sau a pa le pomu akomika, mavaevae papa, ioe, solo mai lalo ma mauga. Ae a tou silasila nei, ioe, o kaukua i luga, o kaukua i luga ae leaga ua kele mai le auvaega igoa mai e lafo latou tupe, ua tele ai le tupe i luga i le laulau, ua ala ai no, ae na ou tau tu, aua tou te popole. E i ai lava le pese ou te tu ai i luga, tou vaai mai loa laia lea, se i, se i tatou, se i, se i uma lelei le official, se i uma lelei le official, ia, official count, ia, na tatou ua, tou vaai mai loa laia lea i luga, ia, ua ese le tagata ua siva atu i luga. Ia, faatalofa ma ofo alofa, faafetai i le tatou musika fou, tatou pese. Vaai YouTube channel a nai tatou tama pese ia. Ah, o le susuga ia Bill, tamalo Bill, Bill, Bill Clinton. Ah, Lucy, le fai. Ia, o le suafa o le uso i luga o le tatou Facebook. Ia, ou te iloa foi po o le suafa lena o le musika, o le tulaga o lana YouTube channel. Subscribe. O tagata tonu lava ia e manaia le o i ai o tatou tupe. Tagata o lo o latou lagolago, io, ia, ma mulimulitai, ia, e naunau e, e tu se faigamalo mo le taitaiga o le atunuu i lona amiotonu ma le finagalo o le Atua. Ae o tatou pese na, o ka o kai, ioe. Malo faafetai. O le mafuaaga ua ou ofu atu ai le ofu lenei, o le ofu na aumai faapitoa lava e le mafutaga a le FAST i Sydney, Ausetalia, Campbelltown i Ausetalia. Na aumai ma le latou fanoga ina ia ou tago e ofu atu i luga o le tatou polokalame. Ia, malilie laia o isi a tatou ioe, aiga o le FAST. Ia leaga na aumai foi ou ofu ae e le aumaia ni outou manaoga e ofu atu i luga o le polokalame. Ae pau lava lea o le aiga o le FAST na aumai ma le latou manaoga. Ia, fai mai le saunoaga a le tuafafine ia Fialii, fai mai, tago faamolemole Asiata e ofu mai le ofu lea i luga o lau polokalame o le tautai ae. Ia, tou silasila mai la i ai, o lea e i ai tatou ofu o lea e faatau i i, ia ae o lea ua ou ofuina atu le laei na faameaalofa mai e le tatou FAST Aiga Supporters i Sydney, I think Campbelltown. Tasi lea matafale pito i toatele lava lea e Taitaifono ai le Afioga ia po o le Susuga ia Suluape. Ia, ma le latou ofisa mamalu, tulouna feoi o le Talalelei ma le Maliolasi o Samoa o lo o i le aiga lea o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma o latou matafale. Nisi o i latou ma le latou laulau o lo o i Samoa i le taimi lenei. Ia, faafetai atu, aua tou te popole, o lea la e uma loa, ua i ai foi isi matafale na aumai o latou ofu. E ui lava foi la e le i faapea mai e ofu atu i luga, ia a ua ou manatu o le a ou taumafai e faafea uma mo le toatele. Ioe. Pau le mea ou te faafetai ai, leaga o le tele o isi ofu, ua lusi foi lele o laga o au ua lusi le tino, o le ala la lena lea ua outou silasila mai ai. Ia, ua fetaui lelei. Ui o lea, faatalofa Samoa, ia, mai o tatou matua matutua, ia, o le lauao sinasina, ia, o nai tama ma tina. Ioe, le a sa kou vaai mai, kua fetaui lava, kua fit lelei a. Ia, manatua mai foi o lea ua amata ona toe kolegi le tama. E le gata ina ia healthy mind, a, healthy body. Ioe, le a le tulaga, ia e lelei lava le faatapena i so o se mea, ma e tatau lava foi ona lelei lou soifua maloloina. A talofa lea ia, i le maave eseese o Samoa mai muliauma eseese ua tatou aofakapoto ia, i lenei vaega o le afiafi i le tatou polokalame o le Tautai Ae. O le polokalame e te tulituli ma tagauina i le afiafi ma le afiafi. E te ita i lou toalua ma tautafasi ai lau fanau pe a e le maua le remote o lau TV. Ia, aua o le tatou polokalame lenei, ia, o lena i luga o le tatou YouTube channel. O le manaia o le YouTube, o le faga sao lava i luga o le Smart TV. Ia, aua o nei ona po, ia, o TV foi latou ia e sau se taimi e pei ai lava o le telefoni le TV e te nofonofo lava ma e talatalanoa i lau screen. Ke iloa ai ua maua a ngā ituaiga, ia aua ua uma le touch screen. Ia, a o le tele foi. Ou te iloa le taimi lenei e te fai ai, e te talanoa mai luga o le screen o lau TV e le toe moomia ni telefoni. A talofa lea i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le ala lena ua outou silasila mai ai. Faaaoga atu nai ia ofu foi ma laei faameaalofa mai ia e nai a tatou supporters. A o tatou i ai supporters, ah, manaia foi le amataga lea. O le o isi o supporters o lea e i Vietnam le taimi lenei. Ua tou silasila mai? Tou silasila mai i le aumalaga lenei. O la i Vietnam le taimi lenei. Soga le matua o le faletua Masaga ia Fata Tamati le lua ia ma le tausi ia Taisisi ma le latou aumalaga atoa lava o lo o malaga atu o lo o i Vietnam le taimi lenei i le faaipoipoga. Ua tou silasila la Samoa i le mea ua oo i ai le folauga a le tatou mitiafu o le tautai ae ma ofu o le tatou fast. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea ua matua ai ua keke'i a tete'i ia o i tama'i mikuligi ma tama'i ma tama'i Susuki foi ia nai makapinti foi ia i o i ina i Vietnam. Ina ua vaai ae aua la a vaai i le tu mai a le tagata lea o Fata lea e ofu mai le tautai ae. E vaai le tagata pe ua toe tuua leaga e pupuu le au Vietnam. A vaai la ia Fata pe ua faapea, pe tai faapea uma lava le tagata pii foi lele, le tama pii foi lele pei se Initia e igoa ia Kali. Ia, manuia le Atua i le faamanuia le Atua i le faigamalaga aemaise foi o le faamoemoe o le fanau. O le atalii o le Susuga Tuisamau le faaipoipo. Ia, manaia nai nei mea. Ah, speaking of weddings i overseas, ia o le manaia foi ia o le uma pe o tafafao ai ia ma i nā atunuu pau le mea, vaai se ako a se isi i sei, vaai se ako a se isi leaga o aku kama ngā, o ia faatalofa atu laia. Ia ma fea lava lea tou te mafuta mai ai po o fea le itu o le kelope ma le lalolagi lenei o lea e te mafuta mai ai. Faatalofa atu Asiata, polokalame o le tautai ae i lenei vaega o le afiafi. Ia, aemaise foi o feoi o le talalelei i so o se fatafaitaulaga, fea lea e te maua mai ai lou leo, ia, aemaise foi o si au tautua, ia, ma si au ataata atu, aemaise le susuga ia Leiataua pe a toai taunuu mai lona vaa, ia, fai ma ala i Malo. Afai o faafiafiaina oe, ia faafetai. Afai foi e te le o fiafia ai, ia, aua le maimau fua lau wifi, aua le maimau fua au tala ma au credit. Ia, faapasi. Pe a faapea e leai se aoga ia o le tautua mo oe i so o lava se vaega, ae a i ai lava sina vaega taua, faafetai o le agaga tonu lena. Faatalofa lea ma ofo alofa atu, aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, malo le folau. Faatalofa atu foi ia Bishop Falute ma le sorry, e le latou ata na aumai ia te au ananafi, misa i le ata na ou avatu ananafi na e tuu mai Samoa. Ia, si vaega lea i Samoa, ia faamalulu atu Bishop Falute ma le faletua. There you go. Faafetai. Tuu atu i luga le ata lenei. Ia, sa auai atu i Samoa, na tonu lava. Ia, aua le faamoemoe o le faiga palota, pei lava la ua tafafao i Savaii. Na i le latou atana ia ma le tofa ia Ape na moe manatunatu le ulumoega Sofara, ia faapea foi ia le sui filifilia lea ua faamaonia i le faitauga faaiu ia, ia Talalelei Teo Matavui Pauga mai ia i Laulii Letogo ia, Vailele ma Fagalii. Ia, nisi na o latou ata, ia, aemaise foi Bishop Falute. Ia, pei o si a matou sui mai Satupaitea, Tofa le Vaimalae lea e toalua mai i le la ata lea. Ia, faamalo atu ma le toatele a outou o lo o i Samoa na malaga atu, oka oka e. Taimi la lea na fai ai le faigalotu, lea e i ai le fesili a le Susuga i le Laulele Malietoa, pe mafai ona tutulai mai ia tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea sa malaga atu i Samoa, o ka fiola e, o taota e le toatele. A, ia malo fai o le faiva. Faamalo atu, ofo alofa atu, e lē tau toloulaua mai Peresetene ma Taitaifono. Ia, ou te iloa a tatou o i matafale, o lea na ou vaai atu i le matua ia Aupeipeiga Malie Tapuala mai Brisbane i Ausetalia. Ou vaavaai atu i le sui mai Melepone, Faaofonuu, ia, sa ou vaai atu sa fai ma sui o Melepone. Ou vaai atu foi i le afioga i le Peresetene, Tofa Tuilagi Sani, ia, ma le faletua, ia, o le tuafafine foi, ioe, ia Ekueni, ia, mai Canberra, lea na ou vaai atu ai, ia, ma susuga foi i le toeaina malolo mai Brisbane i Ausetalia lea sa fai lotu, o le faatamā foi lena o le mafutaga i Brisbane latou. O lea foi na ou vaai atu o lea na i ai le sui o tatou, ia, le Taitaifono mai Sini, Amerika, sa i ai se tatou sui mai Amerika. E i Amerika ou te le i, ia, toe musumusu mai se isi ia au pe a faapea, ai ke loga Amerika e le misi i le taimi e faataunuu ai le faatautoga. A lea tou te silasila mai, le anoanoai ia a le toatele o tatou Niu Sila, o ia ua vaai atu ai loa i si ou nai ou tuafafine ula vavale ia mai Sini ia Laufesiliai. Ia, aemaise foi o le tuafafine ia se ua galo ia au igoa leaga e i ai igoa Samoa ou te iloa ma igoa papalagi. Ia ae ui o lea, faatalofa atu i le toatele o tatou aiga. Lea foi ou te vaavaai atu ai ia, i le tofa ia Alo ia Moa, lea sa folafolaina ia ava o le latou feiloaiga. Ia, ma le anoanoai lava. O Anastasia, talofa e, tuafafine ia Anastasia ma si ona alii, ia, le gata i lea o le afioga ia Galumalemana. Ia, o le komiti atoa lea Brisbane. Kou te vaai atu la i le toniga lea, toniga lea tou te silasila atu ai i luga o le TV i le taimi lenei, o le toniga lea a Brisbane. E iloagofie lava Galumalemana Teila ma i latou uma, a o tusitusi, teu oloa, i latou o le latou komiti. Ia, o nisi foi e pei ua momoe, o isi pei e tau fao mai luma ma momoe, o isi pei e momoe taliaga. Na tou te silasila atu, ia ua vaivai, ua vaivai le toatele. Ia, tulaga foi o le faamoemoe. Faatalofa atu ai lena, o lau faatalofa lea i supporters uma a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le tau laulauina outou suafa, ia, ina ne i te i ua faapea ua sapai se isi, ia, ae faasavali se isi, ae avea ia le upu ma le faalagiga lenei o outou uma o matafale taitasi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Si a matou Taitaifono foi le Afioga ia Seuamuli, ia, ma le komiti mamalu mai nei Niu Sila ma Aukilani, aemaise o Wellington, Christchurch, Hawke's Bay, o fea isi tatou pitonuu. Ia, ma nisi pitonuu te ua misi ia te au, faamagalo mai. Outou uma, faatalofa ma ofo alofa atu. Malo le onosai, malo le lagolagosua. Faatalofa atu lotu Sua Chase lai o i Utah. Ia, ma si a tatou foi mafutaga, malo le onosai, malo le faatoatoa. E i lou talitonuga, o nisi o le a nonofo ai lava seia aulia le faatautoga. O nisi foi, o le a toe tului atu mo le malaga i le faatautoga. Ia, o nisi foi, ia, e foi mai. Ua i ai le isi agaga fia foi mai lava, ia, toe faaopoopo le isi faanoi galuega. Tusa e i ai le isi tagata na ona foi mai extend, ae faapea o le a lau faanoi sa fai o le maliu faataitaiga, ua fia ni nai tagata ua faamaliliu i lenei taimi. A ua mafaufau nei nei mea o faanoi ae o i malaga pe o i a tatou talatalanoa ai foi. A o nei mea o faanoi, ia, o manatua ai loa le isi toeaina na o le a ou le taua atua le nuu ae malamalama lelei ai lava ia tagata o le nuu lenei, si o matou nuu lenei i le tagata lea o le a ou faasoa atu ai. A. Ia o le tama foi lele, alu atu i lana pule, vaai mai le pule ua vaai atu pei foi na le matua faavauvau lava foliga o le tamaloa. Fai atu i ai le pule, what happened? A o le saina le pule, what happened? Mai, oh, my mom passed away. Mai ma le fusi e le saina, oh, come on, come on, come on, come on. Oh, I'm sorry to hear that. What do you want? Mai, I want a month off. Off ka manoa. Ah, ia, kuu ia i le pule. Uma, ae alu i Samoa, e le se oki, alu i Samoa. Ka fao, ka fao ai ka manoa. Va le masina e kasi. Koe fai mai le faaipoipoga, koe alu ka maloa i o le pule koe maka faanoanoa. Fesili atu le pule, what happened? Mai, oh, my dad passed away. Ia, koe opo foi e le pule mai, oh, I'm sorry, I'm sorry, you know. Yeah, yeah, you go, how long, how long? Mai, 2 weeks. Ia, ave le 2 weeks. Vai vai aso e uma foi mai, e foi mai. Ae koe fia alu sisigafua i Samoa. Savalivali atu ma le tamaloa. Oh, what happened? Fesili atu le saiga, what happened? Kiki a mao ki au le igoa. Ae fai mai le tamaloa, oh, no good. Ko ia le saiga, why? Why mai? Oh, my mom passed away. Ae manatua mai, 3 masina talu ai, le foi nga maliu ki nga mai, my mom passed away. Fai mai le saiga, oh, I thought your mom died. Fai mai, I thought your mom died not long ago. Manatua loa e le tamaloa ua uma ona faaoti le kina mai. Oh, no, no. That's my real mom. This is my step mom. O le fesili lea ou te fai atu nei ia outou. Ua toafia nisi ua faafeoki ma faama. Aua o ituaiga malaga foi nei, oh, na ona foi mai lava. Ah, e ki ngā fai atu le pule. You have no more sick leave. You have no more sick leave. No more bereavement leave. No more. Kua i uma o a foi isi mea. Ah, sick leave, bereavement leave, o a foi isi mea. Ah. You have no more. Oh, mama ku ala, e ala ua sau afa mai. Pa my uncle died. Ah, yeah. Okay, ofo a e kou whaia ngā kua i ngā mea. Ta'u sa'o i ai, o le tatou Vaega Faaupufai ua leva na tuu i le Atua, lea ua manuia. Leaga e pei lava lea ua ou tau faalogo i ai mea na e tau o election, o election leave. Ke ofo, ke ofo e sa'o ai le isi supervisor na e koe fai atu le isi aliiga o lona uncle ae fesili mai ma le supervisor, oh, ailoga la o toe i ai nisi o lou aiga o feola. Ia, talofa atu ia tatou le au supporters. Ia, ia i latou o lo o Oh my good boy. Ia, o le a le isi vaega lea o le a tatou oo atu i ai? O le a tatou oo atu se i faatea nai au faasilasilaga ia i le amataga, a, nai faasilasilaga ma nai faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau e lelei ia, a, usa faatea muamua atu, ia na tatou oo lea leaga a see nei le faasoa, ia ona tau galo ai laia o nisi o. All right. O le May Avito, please check the internet, you keep repeat. Oh, ka lofa ia May Avito. Ae le iloa po o lau internet. Ah. Ae le iloa po o lau internet nga e moomia le refresh. Ioe, tago e toe tape ae toe ki lelei lau telefoni po o lau. Ia o le mea foi lea e maua a aso atoa na o lau na o luga o le Facebook e te matamata ai, e faifai foi lava tau overheat le telefoni. O kākou ua uma ia sick leave, alu i mo mea tau o maternity leave, sau i bereavement leave, alu i mo stress leave. O le tatou faafiafiaga muamua lenei o le faasalalauga, o le faafiafiaga matautia lenei a le tatou Oats Band i Aukilani, o lea ua toai taunuu i eleele o Utah. Aua ne i galo ma e misia le koneseti lenei. Tatou fans uma le tautai ae, far supporters. Aua ne i aua ne i galo iā outou ona outou afifio lagolago le faamoemoe o si ou uso ia Penani, aemaise o le tuafine ia Mele Naulino ma le tamaititi o Johnny Boy lea ua oo atu i Amerika. Lagolagosua lo latou faamoemoe. Tatalo atu Utah, amuia outou. This is one of the best band. Ia, a na outou silafia le leo o le tamaitai Toga lenei, ae a pese i pese Samoa, oh, e ke koe in love ai le pō lea. Ia, na ua avatu i luga tatou nofoaga, taimi ma le tagata e faafesootai. $20 le ulufale ae e matuā le lusi lau seleni e faafiafiaga, pese, siufofoga matautia o le tatou Old Band mai Aukilani lea ua i laufanua o Amerika, aemaise lava le koneseti tele lenei i Utah le Aso Faraile, aso 5 o Setema, lona uiga o le faaiuga o le vaiaso lenei, nofoaga lena ua taua i luga, susu atu, talaao atu, ia, fiafia ai i le faamoemoe. Ia. O le isi tatou faasilasilaga lea o le aso soifua ma le aso fanau. O le aso soifua o le atalii, aulelei le tama lenei o Gendal, Lealaua Okabe, atoaga o lona 11. Happy birthday, Gendal Lealaua Okabe. Happy 11th birthday. Faamanuia le Atua ia te oe le atalii. Ia, foai nisi tausaga se tele e te fiafia ai i lenei soifuaga, ia ma e usitai ai nai ou matua, ioe. O oe o se tama lelei, ma feiloai ma le atalii lea. Matou feiloai i o i le faamoemoe lea sa fai i le sisigafua foi lea a Victorville. Sa puai loa le matou ata, ia, ma si ona tuaa, si ona tinā, le tou te silafia. A o le tamaloa, o lona tamā o le Iapani i Hawaii. Le ala lena o le faaiu o Okabe. Ia, o si ona tinā, ia, o le teine mai Safata ma Falealupo. Ia, o alofaaga lena Molipo mo oe le atalii, manuia tele lou 11 tausaga, alofaaga mai ou uso ma ou tuafafine, Helen, Carlene Okabe, Kiniu and Ferin Okabe, ia aemaise si ou uso ia Koji Iosefa Okabe. Ia, ma nai ou matua peleina e alolofa mo oe o si ou tamā ia Kurt Okabe ma si ou tinā ia Fuatino Lealaua Okabe. Ia, happy birthday. Faaopoopo ai ma faamanuiaga mai ia Asiata, ia, ma Leiataua, ma le tatou polokalame o le Tautai Ae. Manuia tele lou aso soifua i le aso. O le isi aso soifua o le atoaga o le 73 tausaga ua foai e le Atua i le soifua auauna o le faletua penisiona malolo manumalo Fegauiai Agnes Mulu. Faafetai mo le valaaulia i lenei taeao. E fai le tatou iputi i lenei taeao o se faamanuiaga mo au. Tasi lava le valaaulia o le breakfast, na o au. Ia, i lenei taeao. Manuia tele lou aso soifua, 73 tausaga o le afioga i le faletua, penisiona malolo. Ia, aemaise foi o le susuga i le faafeagaiga ia Tua. Ia, faafetai tele, faamanuia le Atua nisi o tausaga e saga faaopoopo ma tului e faafualeva le soifua tautua. Ia, aemaise foi, ia, o faiva i le tausiaina foi o le fanau ma fanau a fanau. Manuia tele le 73 tausaga i le aso. Ia, ou te iloa na pau lena o le tatou, nai tatou faaaliga mo lenei taimi. Tatou o atu le malologa, a foi mai, faafeiloai Godfather, se i tatou o atu se i asi le faitauga faaiu o le palota o lo o faasolo nei. E matautia lenei palota i le talafaasolopito o faiga palota, pei o le faatalitaliga o le toe afio mai o le Alii Faaola o Iesu Keriso. e afio mai luga o ao. Le faakalikaliga. O le isi tagata ua le alu e fai se feau ma se mea aoga, ua na o le nofonofo ma saveu salo o le telefoni, faatalitaliina o faaiuga ia, mai le Ofisa o Faiga Palota. Tatou o atu i le malologa. Foi mai. Son, ave si o kama le fale mo se vali lelei e vale le tatou fale mo le asiasi. Se fale mo i vali. Ah, SMI. Soifua manuia ma le lagi mā. O lo'u igoa o Matai'a Leota Sinaumea Taufao, o a'u o le loia Samoa i nei i le matou ofisa o le WT Compensation Lawyers. Matou te fesoasoani i tagata ua afaina mai taavale, fale faigaluega ma superannuation claims. O le manulauti o le matou auaunaga ina ia avea le matou ofisa e fai ma fesoasoani i tagata uma o le Pasefika. Aisea, auā e tāua i le matou ofisa tagata o le Pasefika. Afai o oe se tagata e manaomia se fesoasoani, valaau mai i le tatou ofisa i nei Brisbane i Ausetalia i le 07 3924 9544. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. Affordable Funeral Services. Falemaliu a tamafanau Samoa, Tonga i Aukilani, Niu Sila nei, mo oe ma lou aiga. Affordable Funerals o le tali mo taimi tiga o le maliu ma le oti. Vili mai loa 021 869 810 matou te o atu i lou maota e talatalanoa. Auā se tau faamama-avega mo toe sauniga o le pele ia te oe. Faafesootai loa ma Tagi Amosa i le mobile 021 869 810 po o le Facebook Affordable Funeral Services. O le laumua muamua o pusa maliu teuteuina i mamanu Pasefika faapea so o se ata ma designs e atagia ai lo latou soifua matagofie ma le lalelei aulelei. Faafesootai loa ma Tagi Amosa i le 021 869 810. Affordable Funeral Services tautua mo oe ma aiga uma i Niu Sila nei. Hey, have you signed up with BlueNet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautaiae, Breaking Waves, and Sports Talanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today. Taimi o le uati lea ua toe 15 minute ona talo le itula e 5 i le tautua faaauau a le Blue Wave TV ma le polokalame o le Tautai Ae. Faafeiloai Godfather. Susuga Lelei Ataua Manufui i luga o le polokalame. Afio mai ia, susu mai ma tala mai ao. Soifua manuia i lau susuga i le taitai o le tatou polokalama. Lau tofa le Vaimalae. Oe le sifi o sifi. Ai, fa kala lau kama foi o le koinga le fa ro le ke le so maranga. La foi le mele mai. Oe o le. Mo o ro kupu au le isu. Oe o le kupu au le isu. Ia, ia, a pe foi faafofoga mai Samoa ma le silasila mai, faatalofa atu le le agaga fiafia ma le agaga faafetai i lenei ituaso. Faamalulu atu leaga ua o le ofu lenei, Ia. o le manaoga na aumai e le e le tatou supporters mai i ina i i Campbelltown, is that what? I Sydney, Australia. Sydney, ia. Ia, aumai la, ou faapea o le taimi tonu la lenei. Ia e tatau ai loa la ona ou tago loa e. Ioe, ofu le tuu atu i luga. Le ala la lena faamalulu ua leai sau suki o lenei aso. Leai, leai, na e manaia Ona o faapea mai nai tatou homai sole, kaka lea na ioe ioe mai a lea ua leai se mea ua fai mai. Ia, pei la o le tulaga lena, ae a mai lou aso ae ta te. Ei. Sole, ke fiu kai telefoni nei aso sole. O faku mai ko ko kiki asa ko ko ia e nga vaku le mea uma ia wa a ka alu nge whamakala se mea. No inga a whai kula ka ko kasi. O le isi, o le isi vaega lena, e fia avatu ai foi le, a, e avatu ai ke le iloa po o se faamaluluga po o se faamaisega. Ia, o le tele o outou ua naunau mai, faasoa mai. Ia, ae o le mea nei, ia, e fiu e, ae a faapea e i ai se vaega taua, ia ona e meli mai laia. A, o le taimi foi nei, tago e fai mai lau voice mail. A e vili mai e ua le talia, e lua lava mea e i ai au o le le talia. Muamua, toa pisi e te vili mai o loo talanoa foi i se isi po o i ai ni mea o lo o fai. Lua, ua matua vaivai lava e talanoa. Matua o ka vaivai lava alii e kalikali telefoni solo. Mo outou uma le tou te fesili mai i le tatou ofu a le FAST. Ia. Faamolemole faafesootai sao lava le tatou numera a le tatou Blue Wave TV, please. Faafesootai sao lava le tatou numera lena. E le mafai, tulou lava, faafaigofie, e le o au e, o matou na o le faasalalau lava, a o lo o i ai lava tagata o le tatou auaunaga nei e gafa, le tamaitai ia Hannah Schmidt, o ia tonu lava lena o lo o gafa ma le tulaga lena. So, o le tulaga la lena foi lele e mafua ai ona, a o le toatele foi o outou, ia e tou te fai mai, e fai foi o lou alofa atu, ae e leai foi ma se tulaga foi lele ta te alu ai e fai ni lafolafoga meli i le fale meli i le atu. Ia aua o isi tagata, ia manatua la o lea sa tou te faatau, faafetai foi ia i latou o lo o faatau i le tautai ae. Ia manatua mai, e le o faatauina e le tautai ae style ia le vaega lea a le FAST, tulou, e lea na outou manino mai. So o mea la ia le tautai ae style lena e i ai le page lena e te meli mai ai e faatau ai le ofu a le tautai ae, fusiua, pulou, ofu tino, ia faitaga, ia lavalava, mea uma lava faapena. Mitiafu. Mitiafu. A o le tatou FAST lea ma le ata, ma le susuga, ma le ata o le susuga Laaulialemalietoa, o le na o le Blue Wave lava o lo o faataua ina ia manino ai. Lona uiga la, e te messenger mai i le messenger a le tautai ae, fesili mo Hannah Schmidt, ia ona fesootai atu laia mo merchandise lena a le FAST ma le tulaga faapena, ina ia faamanino atu ai ia tatou. Ua ka le lava kalikali telefoni. Ia, o le isi foi la tagata, faamalulu atu foi a outou o mai e la e lota le ofisa ma tulaga faapena. E i ai filming a le tatou ofisa e moomia ai nai taimi foi e mafai ona matou tau atu taimi e tatala ai. Ae ona a fai ni a matou filmings ma ni faatalanoaga e pre-record, e moomia la le tapuni o le faitotoa leaga mo le pisapisao ma le agai mai o tagata i luga ia manino ai ma faamalulu atu ai foi e faamanino atu ai lea vaega. Alii Atua. Malo, manaia. Ia, ae ma te le i o atu la e tali uma a kou fesili e uiga i le paloka ma le update o le palota. Se i mao atu lava ma susuga ia Leiataua po o Godfather e tuuina atu le faasalalauga lea o le maliu. Ia, se tasi foi o tinā matua, ia, ua amia ma valaau i ai lona matai. Lea o le a tuuina atu le faasalalauga lea o le maliu, ia atonu le iloa pe ke silafia, pe tatau ai foi. Ia na e te nofonofo e te le o silafia. A maea, ia ona faaauau ai lea o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. O le a moe malu pea ia le aupeau i ona tai loloto, ma le taotoga ai asa i ona moegaluaga oo i lau faafogafoga maua Samoa o oe o le ua na faalanu maaveave. Ae mai o ia so matou faamatalaga, ae matou te faasilasila ma le faaaloalo atu le maliu filemu ai o si o matou tinā peleina, uso po o le tuafafine, grandmother, great grandmother, le afioga ia Sauimalae Christina Savainaea Strickland, i lona aiga i Tacoma, Washington i Amerika. O le lagia lava lea o maota e fia ma le malaefono i le papa ma Vaiala, o le tua o Maauga, e afifio ai sai paia o le aloalii. E afio ai le Telemaana o le tamaitai tasi o Aana. Afifio ai Tui Faasisina ma Lilomaiava, Sauimalae ma le Maopu Taulagi ia Taito. Afio mai le matua o aupeipeiga malie o le tootoo o Maauga ma lo outou toafa. Le talifetalaiga ia Tuagalu ma upu ia te oe sa tui malufilufi ma vae o le nofofia. Auā ua tuua le Malo e le afioga ia Sauimalae Christina Strickland. A o le lagia lava foi lea o le malaefono i Niniva ma Punialavaa, e afio ai Samoa o le faatilifetalai. Afifio ai le falefia o alii, susu mai lo outou maopu o Savainaea ma le Gataiala. Alaalatai ai le tuanofoa ma le nofo ituaiga ia Saleupolu. Auā ua tuua le Malo e le toe Iutaia po o le tinā matua ia Christina Savainaea Strickland. Ua lagia foi le malaefono i Savelu ma Faleafa ma Faavaivai o Manu e susu ai le Tagaloa o le alii o le nuu. E afifio ai le aiga Sa Amituanai, e susu ai le Gafa, ae alaalatai ai le mamalu ia Safune ma Taulauniu. Auā ua tuua le Malo e le tinā matua a o se alo e faasino i le afioga ia Leota. O ona sauniga faaleaiga o le a faia i le aso Tofi 4 o Setema i le falesa le Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai i Tacoma, Washington, i luga o le 78 i le 6 i le afiafi. Sosoo ai ma ona toe sauniga i le aso Faraile 5 o Setema i le 10 i le taeao i le nofoaga lava lea e tasi. Ona molimoli ai lea o lona sa i le fanua tanu i Mount View Cemetery mo lona oliolisaga tumau. Amuia le valaau mai lona matai, a o loo faapea ona fai. E moni, ua ou tau le taua lelei, ua ou taofi le faatuatua, ma ua iu ia te au le tausinioga. Sainia lenei faasilasilaga e Autagavaia Filipo, Elisa, Matalena, Enosa, Zimi, Caroline, Leota Peter Jr., Lealamanua Ricky, Filipo Jr., faapea le tamā loto faavauvau, le afioga ia Leota Tavui Strickland. Ia, o le faasilasilaga lena o le maliu o le tinā matua, o le toe ulutaia e le gata o le mafutaga a Samoa, Washingtone, Tacoma, Seattle, ou te iloa Washingtone i Amerika. Ae o se faletua po o se tinā matua, olo matua, sa taulamua foi i le fesoasoaniga ina ua tau atiae mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, FAST supporters i Washington Leiataua. O le faletua o le afioga ia Leota Tavui Strickland. Ia, tulouna isi itu tetele o le afioga ia Leota. Te iloa e malamalama uma ai ua faateia foi ia FAST supporters ma aiga foi lele matafale. Ua alaga e pei e tele a a fai Zoom foi lea a le susuga i le Laaulialemalietoa ma, ma aiga supporters uma. Pei lava o le toeaina o Leota e muamua tala malae io i finagalo faaalia ma lana lagolago ua, ua tea ma le 85 o la tausaga. A o lo o faia pea le tautua mo Samoa. Ia ua valaau la i ai ia lona matai le tinā po o le afioga ia Saumalae Christina. Ia, o le ala la lena, o lau uluai faasilasilaga lea faapenei ua fai i luga o le tatou polokalame. Ia. A o le teuteiae. Ese mai nai nisi foi o maliu sa mafai ona fofogaina atu. Taimi foi ua tea ma nisi o tatou polokalame a le Malo, malo, faamaisega i le aiga, ia aemaise foi o le o le o se tasi o tatou fans ma Yes. ua fetaui ai foi lou ia lau sauniga foi mo le le sao i le maliu foi o le o le tinā. Ia, lena tonu faamaise le agaga o le Atua, uncle tama matua ia Leota, o lou uncle i Sataua. Ia, i si o matou aiga sa Vaoliko. Ia, ma Tailiga. Ia, a o i foi i Tavui, Asiata foi i Satupaitea. Ia, ae Leota mai le aiga o si, o si ona faletua, o le tinā o lea ua failangi lana folauga i Gautavai. Ia, a o afioaga o le afioga, aua o Sauimalae, ia e tau mai lona suafa o le Sa Tuimalufilufi, ia aemaise foi o le Savainaea ia outou i Vailele. Ia. Tulouna foi Paolo ma Gafa aemaise foi, ia, o fanau, ia, ma loto faavauvau. Faamaise le agaga o le Atua i le tuafafine ia Carol, ia, aemaise o outou uma lava o alo, ia, na tupuga mai sulugatiti o si outou tinā le afioga ia Saumalae. Aemaise foi le faletolu lea e ese le fealofani i Medford, Yes. Seattle ma Tacoma. E Lena tiga tonu. na e tiga na tailua itula e vaavaai ae pei e foliga mai e galulue faatasi lava ia. E le misi sau malaga e le afio ai Leota. Ia, feiloai foi i le tinā, e ui i le leo atoatoa o le malosi i le tino, tautaulia o le fala ma le apulu i tofaga. Ae afai e le avanoa ae o ifo lava alo ma fanau, aemaise lava le tuafafine ia Carol ma i latou uma. Ia, e, e asi le aumalaga po o tagata e malaga atu e toai taunuu i eleele o Washington, aemaise lava i Tacoma ma Seattle. Ia, faamaise lava le agaga o le Atua i le faamafanafanaga. Ua manino aoaoga a le Talalelei e faavavau aiga. Ia, aemaise foi ona aoaoga pe a mavae lenei soifuaga. Ia, ua leva ona tautua i laua e le gata o le tofiga maualuluga o le lotu, a o tulaga faa-matua faaleagaga ma tulaga faamisionare. Kaponi misionare, ia. Tele foi e le taumate o lea ua toe silasila mai ai le toatele o nisi sa talai i lalo o le faamalumaluga a le Afioga ia Leota ma le faletua. Ia, o lea ua toe silasila mai ai ma manatua. Ia, ua le auai atu ona o tulaga, ia, i taimi ma mea o lea e tutupu lenei, ia, ae faamaise lava le agaga o le Atua i aiga faavauvau. Ia, o le a ta, ioe, ta o atu loa i nisi o vaega e tali ai le tele o fesili ma le talitali mai a le tatou atunuu. A le a sau faalogologo alii i lou leo alii i le faafaiga o le. Ai sole. E. Kua okay ia sole. O le leo a maliu. O le leo maliu a lo. Ia la la le sau le la sau ngai manaomia la. Kai fia Leaga o le leo, o le leo ou te fai atu Leiataua, o le mea alofa a le Atua. Ia, okay loa. O le mea alofa e ioe. A le a la se faiga foi lele e te faasalalau ai maliu faapea o le a ituaiga kava foi lea ou te kolekia ae ae fai e oe. Tusa e tusa na o tagata ioe, a na i na o e a ou te faia le tala foi lele. A e manatua au i Siulepa, tala e fai oe i le aiga malo, i eleele o le aiga malosi ma le Alataua, a e manatua au i Siulepa, ou te manatua foi oe i fea? Togamau. Togamau, ia. Lona uiga, e alaga e le o se isi o si ou aiga, o si ou o le tama ia Leota, ia, e le na ma le laina o tausoga o si ou tama. Ia, o ou la tiute ia faale-aiga. Ioe, o le a foi se vaega, aua e le mafai ona ou alu e lafo se tupe leaga e tele tupe Amerika. A o le a la le tautua, ia e mafai lea ona faatino. Ae mo se isi la mo faasalalauga foi ia, leai e omai pea e aumai latou faasalalauga, tusi mai e latou ma mea uma lava, ae mafai la ona ou faaleoina. A o le se e totogi la. Ia, e tele fia. Ia, e le vave taua i O fea mea e tu ai Siulepa ma Togamau alii? O Safata. Safata. O sa o le itumalo i Safata. E i ai ia, manatua o maota foi ia. A. E i ai la le upu lena e manatua au i Siulepa, ou te manatua foi oe i Togamau. Ia, e tu la i tua i Safata, ae a e toe malaga i Samoa, ia ona e alu sao lava lea e fai i le afioga ia Sevetei, aua la ua manuia mai. Ia e te fia o lava se i e kuvae i ina i Siulepa ma Togamau. Manaia la. Vai te ua e alu atu e le alu i Togamau ae e alu i Tuugamau foi. I te ua e alu e te ua e faapea koe ave oe i Tuugamau i uka i Vaivase. Ia lena, manaia foi. Ioe, e maua ai ia ma o ia fua ai upu mananaia a le atunuu. Ae manatua au Siulepa. Ia, e manatua foi oe. Ae vai la le toatele o tagata ia fai mai nei, e siata sole, e mafai na e matou faasalalauga o manino. Ia, lelei. E le taugata tele, ae faamolemole, a faapea Refer mai ia te au. Ae a faapea foi lele o le faasalalauga a Amerika po o Niu Sila po o Australia, e totogi mai lava le tupe, le tou currency. Ia, tupe Amerika. Meaalofa a le Atua e aumai, ia e faaaoga foi le meaalofa a le Atua e tautua ai outou. Ae o le a tatou o, faalogo foi la ia, ae faapefea sole, faakali koe kikilo akuga, mai, ae a maliu o le HRPP, sole, e leai, e le faapolokikia fua lau auaunaga ma le tulaga, pe HRPP pe FAST, sub ma tulaga uma. Kusa le fai. Ioe, ae a aumai aua ne i e faapea mai o au ke HRPP ma a, aua ne i taua mai fua na mea e leai se mea o le a faapolokiki ai fua tulaga o tatou tatou te faaaloalogia. A tatou faanoanoa, tatou te tiga alofa faatasi. Ioe, aso soifua, faaipoipoga, o a uma mea uma, tatala le tautua ma le auaunaga ia. Aua le ngigia fua faatasi. Na tonu lava, ioe. So se support. Mai a tatou o i Samalia, fai mea faa-Samalia. A tatou o, fea foi le isi mea lea e tau mai? Po Italia e polo. My good. Tulou. Aga, aga, aga ko ia le uko faafofoga mai a tatou o i Samaria, fai mea faa-Samaria ka ko iloga. Ka ko o i Ukaia, ia. Ae a ka kuua foi tatou nuu. A tatou o i Satupaitea, fai mea faa-Satupaitea, a tatou omai Magogo. A, fai mea faa-Magogo. Ioe. Aua ke ro taimi e ka ke nei, a le fai mea faa-Niu Sila ka ke fai Ia, mea lena faa-Samoa. tonu lava. A talofa atu le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Talauena. A te Kori ma le faletua ia Tumema o le Sistac. Ia, ou te iloa pe ana ua toe taunuu atu i Utah, ia, ma le toatele lava o nisi o faifeau. Speaking of faifeau, o au ua ou te i le, ua ou te i le a foi, se le faigalotu lena le ka send solo mai e tagata. E faifeau mai Australia. I, na, na selasela ai. E matautia alii le, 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 no, o matamata, ua ou fiu e taumafai e, o te, ae ai ona o lana saunoaga lea sa fai. Ah, lana saunoaga, o le a foi le faiga o lana saunoaga le e taua le, e i ai lana saunoaga na le fai, ia aga manuia nei le tatou, aga manuia nei le tatou a foi, le tatou Vaega Faaupufai, penei la ua amata ona faitau le kola. Ah. Tai afe. Ia ae talu ai la, Ia, ua leai se kola na o, na o suo. Fai mai na o suo. Ae alualu la le faiga a le susuga i le faafeagaiga po o le faifeau. Ae fai mai, ia, e ai ngā mea o suo. Leitioa la i le kākā le fai lana kala le. Ia, sei, o lea ou te le iloa leaga tele tagata na send mai ia. A faapea e toe send mai i le taimi lenei. Sao, toe send mai la atu i luga. Se i tuu atu i luga, se i, se i, se i taunuu mai. Leaga e, se i tau sue atu lava. Ioe. Ae o le uiga o lau faamatalaga, ua ou maka, ua ou fiu e kau, e kau sue tonu le vaega lea e a foi. Pe ua send mai e se isi, ae i ai se isi na te send ina mai i le taimi lea. So, tago lava, ia lea, vaai la i ai le mea lea, lea na ou fiafia i le tatou vaega. Vave tele lima. Vave tele, ke iloa. Ai aga aumai uma tatou mea ia faigata ona sue se i sue e le tatou, e tatou fans. Maua uma. Oi ka fiola ai. E feoloolo le tulaga e tuai a Samoa i le o o tatou suesuega ua i ai, ia misa na ua send atu, na ua forward atu. Se i tatou tilotilo i ai, fai le sina ka Se i, se i matou omai ai la i le faafeagaiga, ae ona ua mafua ona ou manatuaina, ona o lea ua alu lau faamalo i faifeau. O faafeagaiga malolo manumalo, o faafeagaiga o lo o le fia malolo, e i ai ma faifeau sole ua malolo, ae le fia malolo. Ia la malolo. Ia, ma le anoanoa ia o le tele o nai faafeagaiga. Ia, faatalofa ma ua foalofa atu, ia, si au uo faapelepele, Reverend Tuigamala Filemoni ma le faletua. Faatalofa foi ia Pastor Tagaloa Sefo ma le faletua ia Lumanai, ia, lea e maimoa mai i Papatoetoe. O faifeau lava nei e le misi le maimoa mai. Pastor Tuliatu Siaki ma le faletua o le AOG Samoa i lalo i Flaxmere i Hastings. Faatalofa atu lenei vaega ia Pereseti faletua, ia, ma le Pastor Tuliatu ma le faletua ia Seti, ia, ma le Ekalesia. Ia, e i nisi au Faifeau uma lava. Aua e leai se fale o se faifeau ka tele laku. Oh, ko kai se screen. Ah. O kou silasila. Faifeau, faafeagaiga. O kou silasila i le vavega mai o au ae le o manatua kou suafa. A o se kasi foi se faifeau se i manatua lenei ka ko godfather. Ae fai le vavega mai faifeau uma lava. Ia, lena. Ia malo godfather e sao lava alii ua leva godfather le soifuaga. Lea ua maua mai le video, ia se i tatou, o lea e faaaoga mai video ia malilie, o ai lava e ona lenei video, ia la tatou atu e faaaoga mai leaga e leai sau video o le, o le, o le vaega lea. Ia, e si'a mai gā. Vaavaai po o ai le lao e falepuipui. Leaga o le mea e i ai akua, e i akua o mea. E foliga e malu, ae i ai lava le taimi e tutupu ai. A, ioe. Faafetai i si toeaina. Ia aua ana le tupu nei nei mea o le palota, te le iloa po o ai na o e aooga, a o ai e le i aooga. Ua pei ona ou fai atu, leaga ua fai si ou matua, ou te iloa, ou te iloa le toatele o outou ou te matua ai. Ioe, ia o le nuu lea, o le nuu lea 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 i o i Sasiga, a, e i ai le Laauli. Ia o Laauli lena sa faipule foi muamua i le tamaloa na Laauli o Tafi, e faaiu palagi o Tafi, lona afine lea na palota mai nei. Ioe, ia a lea ua sui nei lau faalogo i nei mea ua tutupu mai. Ia tailo ia, aua o lea e afifio atu le Aiga Sa Malietoa, pe i ai ni mea faapea. Se i avatu se i siaki atu le isi video. O le video lea ou te fia avatua, a send mai, o le, o le video foi lele lea e, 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 e tau ai le suo, aumai e le tagata. A, ia le faafetai foi o lea foi e fou lau faalogo atu ai. Manatua mai oe, ou te le faalogologo lava au ia i ni tele o tulou. O le mafuaaga, A e fia fesili mai, e se aka la mea ke lalo e faalogologo, ke iloa e, ua tele ina ou naunau e puipui lou loto. Aua o loka aso ga lelei. Ae a uma ae nei o kamakamaka i le tele o mea faapenei, tulou e le faapea ua fai atu le faifeau, a o tele o mea e aumai Petesa. E ese ai lava au talagona pei o lota aso na manaia ae uma ae na pei ua tau auaoa foi lele loka aso lea ia Toma. Ia, ae se i tau vaai atu po o fea ia le video lena. Ia, ona toe play atu laia o si video lena lea lea e saunoa ai le susuga i le faafeagaiga i le vaega lena. Ae lea ua akaaka mai foi lea saunoaga e. O lea ou te vaavaai atu ga, ia, o le o le foi o le lokega o le kamaliiaga. Aua leaga ou te le i fia alu foi ou te matamata atoa lava i ai. Tulou le faafofoga mai a Samoa. Ou te le i fia alu e matamata atoa lava i le tulaga o lana saunoaga. However, na pau le vaega lea ua, lea la ta te vaavaai atu i ai i lenei taimi, o lea ua saunoa mai agai i le tamaliiaga o le susuga i le Laaulialemalietoa. Ia, ou te le iloa la po o le a le vaega e sootaga ai ma lena. Ia, na ua avatu isi video misa se i siaki aega. A, e toe, e toe seki mai loa ia, ia, lea, lea la avatu le video lea ua send mai e Susuga e Manatu Lelei. Ia, ua e tasi lenei, ioe. Tasi lenei IT matua. Tasi lenei tagata a. E oki e IT e leoleo. A sue natu le, ioe, a sue natu le leiloa le mapu. I le kogavao e maua. E maua lelei lava. A o talia le tatou video lea. Se vifo i luga le tatou Father's Day special lea. Manu ua maua le taimi e faatea atu ai. A le tatou Tuisamau Manhattan. Ioe. Ia a faapea o lea na o lou aka i luga o le tautai ae ae ke le i plan ina se mea e ave i ai tama. O le aso sao tama le weekend lenei faamolemole lava. Tatou eva i i le Tuisamau Manhattan. Ia, i ina i le 9 faatasi a Dominion Road, ia tatou eva ai i ina i le faamoemoe ma le aiga lea e fai i le afiafi o le aso Faraile. Ia, na outou silasila atu $50 per person mai le ta o le 6 i le afiafi. Live band, ia, strings foi e special uma i lena afiafi. Afio mai ma talaau mai. Ia, e lelei lou faavavevave faafesootai le numera a le faletua ia Liz Teo, ina ne i mea ane ua e toe taumafai atu ua e tuai, ua fully booked. Ia, tatou feiloai ai i le afiafi ma te i ai foi ma Godfather. Le Aso Faraile? Aso Faraile nei, o le tatou dinner lea. Ia, mo le Aso Sa o Tama mo outou, mo le tou Aso Sa Godfather. Ia, tatou atu po o ready le tatou, ia, se i sau, se i sau tatou. E ai ki suo. E leai, e leai. Pau lava le mea ana, ana, ana faapenei, ia ua faapenei, ua amata ona faitau. Ah, le kola, ia pelega, ia ua oo lava i tamaiti fai mai o seiloga o tamaiti papatiso. O le tamaitiiti lava le tamaitiiti. E sao lea Pule? Pe fanau ai lava le pepe, e leai sona tama, e ave i ai le tupe. Na ua aoga le Malo i le tausiga o le pepe na e leai sona tama. Viia le Alii, ia Samoa, ia o le upu atu lena mo tatou. Afai e galo oe ia te au, ia galo lava i lou lima taumatau. Afai ou te le tautala i ai, ia pipii ae lou laulaufaiva i lou gutu. Samoa, le tatou aiga ma le tatou faigamalo, ia o le a foi le maua foi faigamalaga i le nanei le vaveao, foi ma le fiafia, faafetai o lo o mafuta mai tatou. Ia, o lena la, lea ua e faafofoga atu ai la Leiataua. Ia, aemaise foi o le faa, ioe, a Samoa. Ia, ma le latou foi ia maimoaga i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le a la sau faafofoga atu ai? E faamanatu mai te au ia le taimi o Mose. Taimi foi lea na fai atu ai le alii ia Mose e ta le papa. Ia. Vaai atu Mose i le toatele o tagata, oso loa le mimita. E fai atu e fetalai i le papa, e tago ta le papa. Ia. Ona o le mimita foi lele ua tumu Isaraelu i le mea lea na manao e faaali lona mimita. Ia ta loa le papa, o le a le mea ua maua ai? Tele oo i tagata. Le oo loa i nuu fofolaina. Tele oo i nuu fofolaina. Ona ua mimita. Ia, manaia lau faatofalaiga lea ia Taua, ou te le auese. Ae o le taimi na ou matamata ai, ou faapea ifo lou loto, Tafio lae. Ae vaai nei le moiigi a Tuilaepa la e moiigi ai. Tusa o la e ataata le tagata la e pito i tua pei lava o Tiatia Graham. La e ataata i ai i mea a le faifeau. Ma le tala la e lafo pe ai ni suo. Ah. Ae ou vaai atu i le moiini a le toeaina o Tuilaepa, e pei e le o mautonu, pei e le o iloa pe fia ata pe fia, pe o le a lona lagona. Ae ia te au, A i ai se vaega e tatau ona laugaina e se faifeau e alu e failoku i i le HRPP, afai e sao lava le loto o le faifeau, tauga talanoa sao a le taitai, talanoa i mafuaaga ua le manuia ai. Ah, o le alofa moni lava lena. O le alofa moni ia. Lauga sao lava le upu a le Atua. Afai ua le au le Atua, e i ai le mea e moomia ona toe tapena. Fai atu ai foi. Ioe. Afai ua le sifo mai fofoga o Ieova, lona uiga e i ai le mea o lo o faaletonu lau susuga i le Taitai ma le Sui Taitai, na mafua ona le maua ni i'a o lenei faatamasoaliiga, ona o le tala a Iesu na fai ia Peteru, tuutuu le upega i le loloto. Vaai. Pe toe kimata le upega. O ituaiga savali lena e moomia e faamalosiauina ai le HRPP i le taimi lenei. A o ia ituaiga savali faapenei e pei e faatupulia ai le loto taufaifai ma le loto felautoa'i Amuamu. Ma le faaamuamu. O lea la o le a susu ese ma si ona faletua, ae leai la se fatu lelei na ia totoina. Nei ma se mea na totoina alu ai. A i ai se mea o lea na totoina, o le faatumau pea ia outou HRPP o le tou faatuiese ma le tou faasagatau i le poloketi. Ai tatou i ai. O le suo, e ai le suo, o le suo mea na aumai le alii, a, o le suo e maua ai le meaai. E le mafai e le meaai ona maua le suo, ae mafai e le suo ona maua le meaai. Ae e vaai la i ai i le eseese o lea, o le ituaiga faatofalaiga lea. O tua o le faatofalaiga, tulou, tulou auauna a le Atua, e le o se isi, o lea ou te taumafai lava ma te o i le point. Yeah, le issue. Not the person. Ko le issue. Ah. O le faanoanoaga i lou loto, leaga o tua atu o lea ituaiga anava, o lo o taoto mai ai le faamalosia o tagata aua ne i o e galulue. Na o lou nofonofo ma faitau manuia e avatu e le Malo. Vaai tatou i ai. Tupe, tupe lea e fai mai ai. Ae o le tagata atamai ma faigamalo lelei e alolofa moni, instead o le ave o le i'a i le tagata, ave i ai le upega e alu e fagota I aso uma. I aso uma e toe maua le isi i'a ma le isi i'a ma le isi i'a. A o le taimi e te avea i ai le i'a, uma aga ai nei tulou a le gagana, ia le iloa po o le a le aso e toe sau ai, uma. E le mafai pea la e se Malo ona fafaga i'a, fafaga i'a, fafaga i'a. O le tala faafaataoto lea e avatu. Tagata i aso uma, aua leaga e opuina ai le Malo ma aitalafu ai le Malo. A o mea o faigamalo lelei, instead o le ave o le i'a i le tagata, pe instead o le ave o le pork chops, mea ia e fia kausasami ai, no, ave pa uaea, ave i ai le samala, ave ma fao tuipa, ona e alu lea e fai sau papovi, fai sau sai tulou a, loiloi po o le a, fai mea na, tuu i ai i totonu, ona e le toe ola mativa lea, pe te ola faalagolago. A o lea la ua encourage e sia faifeau Samoa e pei o le sikaili Maori lea e fai ia tatou i Niu Sila. Na o le manao e taotooko le fale ma onana ae tali le Maai. Maai ma talitali taoto. Pei o le tala a le atunuu e tali taoto le gase na o le taotooko lava ma talitali meaai e aumai penefiti a le Malo. Vaai la tatou i ai i lea ituaiga a. Ia. Le isi lea aoga o le suo. Ia, tulou, o au e ava tele i faifeau, te iloa foi o le ala lena. La leai sa ma tala i tua atu tulaga. A o le matua le lelei lava o tala a tagata ia e fai mai i faaaogaina o le suo. Ai la tatou i ai, ia, faamalulu atu. Faamalulu atu lava i le susuga i le faafeagaiga, ia, a faapea o lea e faatatau mai ona o si anavatau a si a matou Vaega Faaupufai ma leai toe faafoi atu e le aia na mea. Ae e tele le galuega e faaaogaina ai le faatofalaiga lea a le Malo e ala i suo ma mea uma lava faapena. Ioe, tele ia. Ia, faamanuia foi le Alii i le lua toe faimalaga atu ma tulaga. Ia, aua o lea tatou te faatalitali nei, O le update lea ua sau nei a le tatou faitauga. La tatou o atu i le tatou update. O le latest lea ou te tau vaai atu ai Misa, so tilotilo atu. Lea ua sau i luga. Ia. O le official lea. O le official lea. O le faitauga faaiu ma le faitauga final. O le final lea, o le faitauga lea. So far up until now, le taimi lea ma talanoa atu ai. Afai la ua sili atu po o le a lava, ia o lea la e le i... A o le faitauga lea aloaia, mulimuli, lea e taoto mai, 23 le FAST, 13 le HRPP, 1 le SUP, 3 independents. Ona maua ai lea o le 40 o itumalo ua uma ona faitau. Ona maua ai loa lea o le 40, lona uiga, Toe 11. Toe 11 itumalo lea e le i maea le faitauga mulimuli po o le faitauga faaiu. Ae a tou silasila atu i luga i le official lea, 23, lona uiga, toe 4 nofoa mautinoa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona tatou le toe popole loa lea i ni upu ma ni tala, a o le isi vaega o le a tulituli matagau, o le taimi o le faatautoga. Ae o lo o talia foi pe toe i ai nisi o tatou nofoa mo le HRPP. Yes, o lo o talia foi isi nofoa e lua e faaopoopo ai le tolu a le SUP. Manatua o le tasi lea ua mautinoa lava ia o le atunuu. Ae leaga o lea e le i oo le faitauga faalua ma le faitauga faaiu i le itumalo o Lotofaga faapea ma le itumalo o Aleipata Itupa i Lalo. E ui o lea ua silafia tagata o lea ua manumalo mai ai, peitai, o le faitauga muamua lena. Tatou o atu i le independence, o le kalafi lea, ia, o lea ua, o lea e avatu lava le kalafi i luga o le teuteiae. O le tolu lea le independence, leaga o le upu moni o lea ua mautu uma independence. Tagata sa lesitala faa-independence. Now, o le tolu lea ma te avatua i luga i i ina ia silafia e le atunuu. O le tasi mai Siumu lea ua faamaonia faalogo kapeli, o le tasi mai Savaii, ia Motupuaa Heni, ma le tasi mai Vaa o Fonoti. Vaa o Fonoti, Mauu Siaosi, puepue mai. O le isi tasi le fa ai mo le silafia, o le tofa ia Fiu po o le afioga ia Faaoletane Ponifasio Vasa, e ma te le o tuua i gegefu ai fua tatou, o la i le FAST. Ina ia manino lava ma mautinoa, o le nofoa lena o la i le FAST. Ae aua tou te popole fua leaga o la e aumai lava i le Ofisa o Faiga Palota i lalo o le vaega sa lesitala ai le amataga. A la ua outou silafia, ia, o la ua i le FAST ia le afioga i le sui mamalu po o le faipule filifilia o le itumalo. O se ataata la lea o le saofaiga i ai o le Palemene pe a tatou tuu i le kalafi faatotonu o le Maota. Lea tou te silasila mai i ai. Taimi lenei o le 23 na e muamua atu. Ia, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, 13 o lo o i le HRPP, tasi le SAP lena ua mautinoa ua maea le faitauga. Ia, ma sui tutoatasi. Lona uiga o nofoa ia e papae avanoa mai, o lea e talia po o fea o Vaega Faaupufai, aemaise lava le HRPP ma le FAST, o le a mafai ona latou faatumuina nofoa ia a o alo atu i le faamaeaina o le faitauga mulimuli lea e taua. Manaia. Ua mataulia foi o le o le graph lea o le o le e faitau lava ia ia fiu le independent. Ko e tasi le independent lea masalo i tuua i i ona e le i oo i le faitauga. Ah. Ia o o Mauu. Mauu. A oo loa la i Mauu na, ia ona masalo le graph lea a le a le faiga palota ua fa, ah. Ia. Tusa e fa i le latou vaega ia graph. Ia ae ke masalo e fast atoa lea, masalo pe toe tasi se HRPP la e totoe. Manatua mai, a tatou avifo le kalafi faaataata lea, o le faitauga muamua lea. Lea avifo ai ma faailoga fesili le isi a tatou kalafi a Misa, lea. O le ata tonu lava lea lea na lea taoto mai le faitauga muamua. Yeah. A tatou o lava i le faitauga muamua, o le ata lea. 23 lea ua maea ona faitau, ona faaopoopo ai lea ma isi nofoa ia, le manumalo ai le FAST i le faitauga muamua. Yeah. So a total up la, e tatau ona sau ai tatou i le numera 31 pe sao. Yeah. 31. O le taotoga tonu lava lea e tatau ona taoto mai ai. Pe a uma taeao. Pe a uma taeao. Silasila mai Samoa. A faapea e le toe i ai lava se isi fesuiaiga, ia o le a tao nei la i le vaega lea. Leiataua, ae le i on le tatou polokalame, o le itumalo lea lea na toe tautalia lava pe ono suia se nofoa. Lea e tutusa ai ma Faleata 1, o Faasaleleaga 2, yeah. ma le o Siumu, yeah. ma le itumalo lea o Anoamaa. Anoamaa lea na tau. Yeah. O Anoamaa na talia nei lava ae le i live le tatou polokalame. Leaga e i ai le isi taimi na sau ai pe ua toe tausili mai ia le afioga ia Alaiasa. Yeah. Peitai la, lea ua faamanino auofala, ua vaai atu i le solo taavale lena la e fai mai e Lufilufi. Ah, te le iloa pe na ou avatua le susuga ia Misa. Ia le ata lena o le solo taavale lena lea na send mai e le tagata ia te au. Ola, e matautia faiga a o i Lufilufi ina ua faafeaoina e le latou itumalo aemaise o FAST supporters, ia o le manumalo ai a le tofa ia Moefauo Julius. Ioe. Ia, se i uma avatu i se isi taimi leaga ua anoanoai au messenger fou ia ua messages received. Ae o le ata la lea e ono taoto mai ai le faaiuga o taeao pe a faapea e leai lava se isi itumalo lea e tatau e toe suia. Ia. Ia lea. Uiga koe 2, 4, 6, 8, a faapolisi 8, 3, 9, a. Lona uiga la a faapea e leai lava se isi suiga, o le taotoga lea e taoto mai ai si a tatou amio. 31, 14, 3 ma le 3. A tatou o la i numera ia pe a faapea mai nei Leiataua, ua tao ia Tafaa a Yeah. i le pei se forecast le ta tilotilo Tusa o le taua lea, o le taua lea vaai. O le taua lea vaai i le mea lea ua tupu ma ka iloilo atu i uga ia ua i ai nei le ka le graph le mea lea. Ah. Lena tonu a, manatua mai. E, o lea malo tusa o nofoa ia e tau 31, o lea malo ai le FAST Yeah. i le faitauga muamua. A o le mafuaaga lea e ala ai ona ta faatuufesili ia i le tatou kalafi lea e i ai faailoga fesili pe a tou silasila atu Samoa. Tusa o le kalafi lea, o faailoga fesili na e mumu mai, o nofoa na lea e manumalo ai le FAST i le faitauga muamua. Peitai, e tatau pea ona tatou o e faatali le toe faamaonia maia Yeah. i le faitauga lona lua. Ah. Yeah. Ae manatua mai, e fai la si tau vava mamao o sui ia i le nofoa ia. O lea pe ua tau tea atu sui ia na vava latalata Lea lava. sa tau faaletonu ai le Malo faiaiga, Malo faiaiga. Lena tonu a. Manatua mai e lua nofoa ia ua lusi, in fact tolu. Tolu nofoa ia ua lusi. Faleata. Faleata 1, Siumu. Siumu ma Safata. Safata. Safata Yeah, 2. Safata, yeah. Manatua na sau le faitauga muamua o laga malo ai le FAST. So, e tolu la sui nofoa ia, lea ua foi i le HRPP. Yeah. E le afaina Faasaleleaga 2 i le afioga ia Magele Sekati ma Vaaelua, leaga o lea na sili mai lava Vaaelua i le faitauga muamua. Lona uiga la, lea la ua faamaonia, aua e tasi lena vaega lea ua maea le official, lea ua tumau lava le afioga ia Vaaelua. Yeah. Ia, i le nofoa o Faasaleleaga numera 2. So, o le kalafi la lea ua avatua i luga, ia, o faailoga fesili na, vaega na lea e le i oo i ai le faitauga fai. Yeah. A o la e saofafai ai ia sui o le FAST, o lea sa manumalo mai le faitauga muamua Yeah, lea tau. e fagege mafagafaga le latou nofoa. O lea ou te tau vaavaai atu, ia, o nai mamate lava. E pei e tau atagia mai e i ai le tutoatasi, e pei e ese le itu o le a alu i ai. Yeah. E le o mautinoa, ae na ona vavala mai faapena. E i ai le tutoatasi, e pei e atagia mai e le sau le FAST. Ia, e le o iloa pe alu le HRPP po o le SAP. Pe kuaga ia. Ia, pe kukua ia agaia ia. Faaluelue ai ia faa, ioe. Ia, e le afaina lea. E le afaina lea mo le a. Ia, e afaina, o se mea lelei foi. Manaia. A, mo ngā o e pāloka o le fia tutoatasi, e manaia le tutoatasi. Ia, o le vaaiga la lena lea e taoto mai ai, ia le tatou faitauga faaiu, ia, mo lenei foi ia, mo le aso. Ia, atonu e alualu le tatou polokalame, ia, maea mai ma maua mai nisi ma tulaga faapena, e leai se mea e te tau popole ai fua. Ou te iloa foi o lea e fai lava ma silasila le susuga ia Misa, e update mai lava, ia, i le tatou. Now, o le isi mea mo le silafia, e i ai le taimi e vave ai ona aumai i luga i isi televise e faasalalau a latou results, a o la foi e Samoa, e le afaina lena. Manatua, o la e receive faatasi lava e latou le information. Yeah. Atonu la e vave le update mai a faataitaiga 2AP, Radio Samoa ma nisi a le Radio Polynesian. Ia ae tuai le update mai a le a? Faiga palota. A le OEC. A le ofisa. A le ofisa o, o le komisi o faiga palota. So e leai lava la se eseesega, ua laga i ai se faapena mai, a avatu le tatou, a fai mai leai Asiata na ua confirm mai ma a, a la e sau lau, lau information, ona e te aumaia i luga o isi ala leo faasalalau. Ia, ona o le mafuaaga lena. Ia, o le mafuaaga lena e vave lava le update a isi fale faasalalau. Ia, ae pei o tatou lea e tele lava ina taumulimulitai mai ia tatou official results lea e aumai i totonu o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota lea taua. O le mea mautinoa lava i le tatou aulagolago e maua le 30 a le FAST. O lea ua 20 nei taeao, taeao ia masalo ua faamautu loa. Ae o se mea lelei lena ma se mea lena ia tatou foi nei lea e taupolepole aua o le tele o le au vili atu fai mai, pe uma loa ua faaletonu mai tatou i i, pe uma ua faaletonu mai tatou i i. Ae i le taua vaai Asiata ma le ta tilotilo i mea ia sa tupu talu ai, aemaise lava le tetele o le va o palota. Aua e lelei lava la e faailoga fesili lava le mea lea o le 22 e va ai po o le 23. Ae a va loa i le 50 ma ona tupu po o le 70 ma ona tupu, po e ova atu i le 100, o mea mautinoa la e faigata ona toe tuli ia palota. O le tele ia o nai upu ma tala o lo o manu mai i totonu o le faitauga o le palota. O le talosaga lava ia ma le agaga maualalo, o le a faataalolo pea mo lenei taimi, ae ave le tatou faatuatuaga seia maea le faitauga lea i ai. Ioe, ua laga e i ai le isi video lea na manu mai ananafi. Ia manino lava le faapea atu e ono ia, a, e ono palota, ia, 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 ia foi lele o Keukusi, a, palota. Ae faitaugaega e 10. Ma le anoanoai lava, manatua mai foi, o lea lava e lipoti mai foi e Komiti. Yeah. Tulaga o nai faaluafesasi. Ae o le talosaga ia ina ia keep pea ma tausisia le filemu yeah. mo lenei taimi. Ave pea le tatou faatuatuaga se i faamaea le faitauina mo lenei taimi. Te iloa foi o le finagalo lena o le Taitai ia, ma le Vaega Faaupufai. Taoto pea se ia faamaea lelei mai foi. E i ai foi lou talitonuga lea ia te ua, e le o i ai Tuivalea tulou lava i le Afioga i le Komesina o Faiga Palota. Manatua mai, e i ai tagata ia ua, lea ua fai i ai suesuega. Toafa. Toafa tagata ia ua fai i ai suesuega lea ia taua. So, e le o faatamala le Afioga i le, leaga e le manao foi tulou le tuia le Afioga ia Tuiafelolo, e faatoa tasi lona tulai mai i se palota. Ae tauvalea. Ae tauvalea. Tulou lava. Leaga o lea ua outou silasila atu, o le ufagafaga lena lea o le a faaaoga mai e tagata ia faiaina, o lea o le a matua pulesa lava le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota e ala i upu ma tala, fai mai ua gaoia le faiga palota, ua palafu le faiga palota, ua totogi le faiga palota, o a uma lava tuuaiga. So e le vaivai ai le Afioga i le Komesina o Faiga Palota, ioe, i le tulaga lea i lau matau a Aliiataua. Ua, ia, o se mea lena e taua le vaai atu i ai, aua leaga o lea ua saunoa se i uma lelei lava le faiga palota, ona faatoa vaai lea i le mea lea. Aua leaga e tatau ona faatu muamua le faigamalo. E le tatau ona toe delay ina le se isi lava mea ona o faapea o le a suesue le aufaitau ma le a ma le a. E maua loa le numera sao, ua tatau ona faatu, ua tatau ona faatauto le faigamalo. Na, aua ne i se... O sa i tua. Aua ne i seetia tatou i tulaga ma faamatalaga sese ia lea e feosoosofai solo mai foi ma le toatele. E leai ma se mea e taofia ai se faatautoga ona o ni tatou cases. Leai ma se Tulafono faapena o taoto. O tagata foi ia e molia ma tuuaia, pei la tulou le case o le Susuga i le Laaulialemalietoa ma i latou uma, se toe lava o ni pili ma ni moo e le malamalama i aiaiga o le Tulafono, seiloga lava e mautinoa ua e solia le Tulafono e aumai le faaiuga a le Faamasino ua e guilty, faatoa iloa lea ua tau oe o le tagata solitulafono. So e le o mafai aua se o le fesili lea e tatau ona avatu ia, ia tatou e faanofo fimalie ai. A na silafia e le Tulafono ma le Komesina o Faiga Palota, a na silafia foi e Tuilaepa ma Fiame e mautinoa ni solitulafono a le Laaulialemalietoa, e finau e le mafai na E mafai ona palota. E le mafai ona tauva. O tou maua mai. So aua la ne i faapopolea tatou. Le ala foi lena o lenei polokalame, faanofo fimalie ai ia tatou followers ma i latou o lea la a tau i oso ae ai ma se koko maualuga o se isi. Ma se faku o se isi, leai se mea faapena e tupu. A na la silafia lelei e faamaonia ni solitulafono a Laauli. E le taitai. E leai la se palota a Gagaifomauga e faia. E matua finau oti Tuilaepa ma, ma, ma Fiame, ia aua ne i entitle. Peitai, tasi lava le tagata e aumaia le ki ma le tatala. Muamua Komesina o Faiga Palota. Ae a i ai ni vaega tau criminals e te fia manao, e le aumaia la e le Komesina, e te alu e ave i le Faamasinoga. Ae o le mafuaaga na le o ai e ave, aua foi leaga la e la te malamalama, la e le i proven guilty. La na o le accuse, na o le accuse lava, na o le tuuaiga lava le mea la e fai. Molia, tuuaia, molia, tuuaia. E le mafai ai ona taofia fua oe mai le alu i le faiga palota. So o le a le uiga o le faamatalaga? E maua loa foi la le fuainumera e faatauto ai le Malo, e leai ma se mea e taofia ai fua lena mea. E uma ona faatauto, faagasolo within i le time frame. 45 aso. 45 aso e tatau ona tupu ai mea ia. Ae leai ma se mea o sapela mai e le Tulafono pei ona sau le isi, le isi alii faalegifoa lena le a. Lea e i ai ana video ia na sau ua faapeolaina nei ituaiga tagata faapenei. E leai ma ni na mea faapea mai e taofia ai fua ona o le tau faiga o ni cases, no. O a le au fai cases ia i tai i Mulinuu, o i, ia Mulinuu, a, e o a i tai i Mulinuu e fai cases. Ae as long as ua maua le fuainumera, ona saini laia ma ave e le e le Afioga i le Komesina ia le warrant agai i le Ao o le Malo e faailoa ai, we have now have the, got the number, le fuainumera e faatu ai le faigamalo ma tau i ai le pati lea ua i ai le majority e faatu ai. Pau lava na, ona faafofoga loa lea ae faasau le malelega. O le step lena lea e soo. Ona aumai loa lea o le malelega i lana Afioga i le Ao Mamalu o le Malo ina ia faia loa le faatautoga ma faatulaga mai le aso e fai ai le faatautoga. Pau lena. A o ia mea ia ua o le aualii ia gaingai le ia tau mai e toe fai. Ua tatou vaai tatou i le isi faalegifoa lele, tulou le tau fua o po Savaii, ke le o le itumalo e mataga ai fua. O iloa le tagata lea ou te fai atu ai. O le tagata lea matua faasoesa foi. Pei lava le tagata lea sa faatea mai ma Magogo ia outou. E le sa taga se solo mai e le e tagata na tamai live na e faifai faaleoleo le mu ae ke ua leo kele po ae se isi kulou i o i Tuagaimako. O le isi foi mea foi lele se kau ke mafaufau i ai. Ae le i fai faiga palota gaugau lava Fiame e ave le tusi i le loia ia Akogo Loia Sili e moli ai ia Laauli. O le o fea na tusi lona uiga o togi fafo le loia, vaai atu le loia, o le matua saveugamoa lava. E le aoga na o le tauvalea ona ia. Tusa ai a uma atu tulou. O le fautuaga lenei mo Loia Sili ma nisi o lo o tau foufou i lenei tulaga faa-Loia Sili. Ai a uma atu se isi Loia Sili na fai faakavini e Tuilaepa. Ia ua fai, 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 a. Ia sau le isi Loia Sili ke vaai atu foi na o faiga faakavini e Fiame. Ou te ofo foi iā outou ia. Te ofo iā te outou. Ia o le tali lava, faamavae, sue lelei, fai lelei sau private you know, law firm ma tulaga e faaaoga i ai le tomai ma vaega faapena. Ae mo nisi o lo o foufou agai i le tulaga lea, se faatetele outou fatu. Faatetele muamua outou loto. Ioe, aua po o le a lou atamai, ae a e le fai mea sao, e maumau foi le taimi. E te alu atu foi i totonu, oh, na o le hiaponi lava le mea lea o le a atoa atu. Ia, e pau lava lena o le mea lea o le a faatupu i totonu. Ia, ae tatau ona tou tapena. O le, ia, le O le isi mea lea Asiaka, o vaai atu nei ua pisi mai le Komesina o Leoleo e sue ni faamaoniga e foi lea e molia ai le tofa foi lea le FAST lea na o atu e fia iloa po o le a le mea ua le faitau ai mea i le Aso Sa. Oi, o la e pisi mai le Komesina? O la e pisi mai le Komesina. Talofa e. Ia la oso a ia pisi e le se mea nga ia o le mea nga le Komesina o Faiga Palota. E tatau ona ave e le Komesina le moliaga. A o ke ua oso ua pisi. La e oso fua. Sole, te iloa lau tala e ala ai ona ou fai atu. O le Komesina lea a tatou. Pisi, pisi vale. Sole, ua le, ou te le iloa po o ona malamalama i ona, le ala lea e ala ai ona ou fai atu, maimau na o le tauvalea o le Matagaluega i lea ituaiga tagata. Mai o suesue, suesue ua fai mo mea o video me faapena e tilotilo i ai, pe na soli e le vaega lea le Tulafono. Pau lava lea o le Komesina e oso fai, e oso lava ia suesue mea e aunoa ma le lako o se tagata e avatu ni se tagi po o se moliaga. Pau lava lea. Tusa e nofo lava ia faatupu ana moliaga ma nofo lava ia fai, ma vaai tatou i le fia, te iloa la le mea ua ou iloa, e le malamalama, e le malamalama. A le na foi, la e faatonu atu e, La, la e faatonu atu e se o isi. luga la e sau ai. Vaai lea la a tau au na oso e, enjoy your last time. E te fiu e tau fai nā mea. Lele ua e vaai atu lava i le fuainumera lele ua alu ifo lea ua 23. Pau le mea, a i ai se mea e te taumafai e fai, taumafai e fai se mea se tasi se i fiafia. Tusa e ui lava e te alu ese, ae se i tau fiafia atu ai se isi ia oe. Ia. O le taumoliaga o sui foi o le FAST lea na o e I think na fia manao fia manao po o le a le mea ua ala ai ona totogi faifeitauga o le o special votes le Aso Toonai. Ae oo i le Aso Sa lea na o i ai. A o lea ua alu ai ia e fai le suesuega o le mea lea. A e a faafofoga Samoa ma matou toe faalogologo i le saunoaga a le Komesina o Faiga Palota, aua e i ai le tagata na matua faalogologo pea o le leo o lau a, o faalogologo i le leo pea o le isi tatou po o Niu Sila a, ou faalogologo matuai naunau lava e tui le, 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 le Komesina o Faiga Palota pe fai se moliaga leaga e a ma a ma so le ua pei e alii o le soliga Pe o le fai Pei o le fasiga o se isi o faiga palota. Ua pei o le a, matuai gaugau lava se faasalalau lena la e lotulotu mai Samoa. Matuai gaugau lava e fai se mea fai mai, ia ae o le Tulafono e sa, sole ua pei alii o le tala a Mose foi lele, kalai ou see vae. Ae te iloa la oe, manaia o le taliga a le Komesina. Ae le tala a le Komesina, na o au lava i ai le a? Na o au lava i ai le pule, o au o le Komesina e mafai i lalo o lana faatofalaiga ona ia taliaga se tagata e alu atu ona o la e lako e fesili. Aemaise la, e, o se fesili, o se inquiry aoga foi. O le inquiry. E le o atu e le o atu e faalavelave le faiga palota, na o atu e fesili. Leaga, e tatau ona o atu e fesili. Ae o ai o le a le fesili, ua outou silasila atu i le vaa o mala lele fai ma le faitauga o mea ia e faitau i le taimi nei. O ai la se a le fesili? Now, a outou silasila nei, e leai ma se, ma se, ma se nofoa o se HRPP na sili mai i le faitauga muamua, ua toe lusi. Na o nofoa o le FAST. Yeah. E sao lau tala lea. O le mea foi lena na ala ai ona popole tagata ia na o. Afai la e i ai se Vaega Faaupufai ma se Failautusi o se Vaega Faaupufai e fia o e fesiligia, la e fetaui le fesiligia e le FAST. A tou toe o nei i le iuga o mea ua fai mai nei, na uma le faitauga muamua la e sili Manuleleua. Ua nei la, lea ua, lea ua sili mamao mai Opapo. Oka oka e nei paloka tutoatasi, nei paloka foi lele faapitoa. Ola, ola ke iloa paloka faapitoa uma lea ua i le lola a Vaimoso. Na le afe. Na le afe. Ae sau le isi itumalo pe 200 ma ona tupu. A lea ou te fai atu ai. A, o ai la lea e tausili na fesiligia? E aoga nei mea i lau susuga i le Komesina. Ou te le iloa po o le a le ituaiga mafaufau ola lea i lau, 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 lau susuga. O ai le isi sui lea na uma aega le faitauga muamua o la e sili? E tele. Sa fakalua. Na uma le faitauga muamua, la e sili mai Kupai. Uma le faitauga muamua e sili mai ia ia Kupai. A lea ua uma aega le faitauga faapitoa ma le faitauga mulimuli. Ua nei, a lea ua sili ia Tuia. So o le uiga la o le tala lea ma te tau fai atua alii faafofoga lelei mai. Outou ia e tou te matamata ita ma tou gaugau ia fai se faas... O a tele ia o le justifiable. O le fesili lea. O le fesili lea na o i ai. Aua foi ne i galo, o Toelupe, o le sui Taitaifono lena. O Toelupe o le sui Taitaifono, ua lava la le tali lea na tali ai le Komesina, e i ai le faatagaga i lalo o lana ia discretion, e mafai ai ona ia leauiga le tagata, na o le alu atu e fesili. A uma loa ona tali, Koe o. Tofa soifua. Aemaise o le Aso Toonai sa tatau ona faitau ai. Lea na o le Aso Sa, ona ua tea le Aso Toonai e le i faitau. Tana. Faatoa faitau le Aso Gafua. Ma o le fesili foi o nei mea, na sui ai la ni mea? Ni ai. Na sui ai ni mea? Na pai lima o tagata nei i pusa palota? Ae na vevesi ai le au faitau palota. Leai ma, a lea ua uma, se ua uma ona tali le komesina lea e taua. Leai ma se mea, leaga na tali sao le komesina. Leai se mea na tupu. Yes, afai na oo atu i le faitotoa, tilotilo atu i totonu, o le a lava, ae leai ma se mea na tupu. Ai te iloa oe i le tulaga. O le ala, leaga e fai tala leaga le aualii ia, le aufai news lea, le Observer foi ma le auvaega ia. Taumafai lava le ausimolo ia ma le aualii ia, taumafai e tilotilo masae. Ioe. Ona o ifo ai loa laia tau pue mai fua lena video tau faaleaga ai fua le kamaliiaga o le Sui Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Na ona ou faamanatu atu lava ia outou ia le au faufau leaga ma le au tusitala leaga ia. Lea la ou toe faamanatu atu ia outou le tautali po o le igoa ipu, Atuala. Faagalogalo pe faaeteete fimalie e te maua i se aso lou fili. Na ona ou faamanatu atu lava faapena, o le tautali lena le afioga i le Saoalii ia Tuala. Ioe. Ioe, faagalogalo fimalie e te maua i se aso lou fili. Kou te taamimilo, kou te taamimilo ma kou fai, fai, fai mea valea, tulou le gagana ma tou a, sailiili masei, e maua lava outou se aso. Ioe, e maua lava outou se aso ma tulaga faapena. E tele mea leaga e tutupu i tagata o le Atua, a o lona taunuuga, e tau le manuia ma le fiafia. Aua o lau vaavaai lena na ou vaavaai atu ai i le laitiiti lea na alu atu pue le video ma mea uma. Ah. Ia. O le malie ia, a. Sa aumai e le Observer ea le Tulafono lea, lea tau charge ai le vaega lea. A na ou tilotilo i le Tulafono fai mai, a i ai se tagata e alu atu e aunoa ma se mafuaaga tatau, ua na soli le Tulafono. E tatau le mea lea na o atu ai. A lea foi na alu le Komesina o Faiga Palota, ave i on the side ia sui ia, talanoa faalelei i ai. I le va, i le va fealuai lea. O le a la le moliaga e toe faiga? Ia, good luck. Pau lava lena o le tala e fai i ai nei. A, ua uma le faiga palota e le sao, uma le tau faitau leaga e le sao, lea ua saili mai agai i le trespass. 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 Kua vae ma le Komesina o Leoleo e fai suesuega. Lea ua le iloga se mea e su... Fefe e i tagata alii. E ke iloa le mea, e ke iloa le mea malie ua i le Komesina o Leoleo ua le faalogo mai lau IT a. E leai se tagi e fia mea na fai i le mea lea na moli ai lise. Lea foi la fai i. A foi fatu, e nofonofo lava ia ma alu faifai ana mea ia. A o le fesili, la e saga fai expire ia ngā mea ua uma lau konekarate. Ua leva na expire au mea. Soli, la e saga alu le, le faakuaoia ia ma le faatulafono. A la mea se e mafaufau ai oe po o e koe komesina. Faapea ia maua sana point i le mea lea. Aua atili ai na le agavaa i le tofiga. Ma i mau togi i fafo. Togi i fafo le ituaiga apalai. Apalai lea. Ma i mau le taimi. Ioe. Ma i ma ke siakia. Te iloa le faiga o le ituaiga apalai lea. Le ga fai e le aso ga uma tilotilo. Mo koe faafoi e faapalagi faiga o lana apalai. Koe faafoi lelei lana apalai na fai faapalagi mai. O le kuaiga, o le kuaiga, se mea o pepa pe kau uumi ai lea. Kuaiga apalai e fai ia. Ia. Ka ke aku Samoa ua leai, po o fea mea. Now, se i fai atu lava lau tala lea le ia taua. A le faafofoga mai a le atunuu. O lea ua viga nei, ua viga nei e toe o e fai le faiga palota. Ae vaai nei ai e oo i le au faasalalau a le HRPP, e oo i le au fetagisi a le HRPP. Ah, o lea ua, o lea ua tagofi valoia fa mai e tatau na toe o e fai le faiga palota, tatau na toe foi. Now, o lau tala lea lea la avatu, ua e leai ma ni kakala na folafola e le i taunuu. O lau tala lenei lea la fai atu i luga o le tautai ae. A mea o le ute na o faigamea ae tatou toe o e toe fai le palota. But believe you me Tuilaepa, a e manao moni ae aua ne i tupu se maasiasi ma se toele leaga, tatou alu ai i le mea ua i ai. Ke iloa oe e kau ke toe foi loa i le palota. Fuck, it won't happen, but o le uiga o lau tala, o le taimi tatou te toe foi ai i se palota tele, e 51 nofoa o le FAST. E leai ma se HRPP e toe foi mai. Do you know why? Ua matua fulitua ma ino ino tagata. O le kali lena. Ae ke iloa la tagata ia la matua akili loa na inoino ia ia Tuilaepa ma Limoni. Ma tagata ia na gaugau e toe foi. O o papo. Ngai tagata ia e malo mai. O vaa e lua. Kulou o Samileoka. Ah, manatua oi. Ke iloa, e laki a koe fia koe fai se palota kanga. Longo uiga e fai atu i ai Tuilaepa le la ka koe fai palota e faapea mai tutū malosi mai le 14, 14 lele. Faapea mai no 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 no. No. O, a tatou toe o e fai le mea ngā, ia o le tatou toe foi la i le matou maasiasi aua e mou te pauu moi ai. Lona uiga e sau ua 3 SAP, 3 HRPP, aua foi o Tuilaepa ma Limoni ma Loau e toe omai lava. Ma e, ou te iloa loa o le a sui ai loa ma le nofoa o Tuilaepa. O le mea la lea, o le fautuaga lea mo outou ia e fetagisi e toe foi e fai se palota, e, aua le faaausoa i le mea o le louloufaiva tulou, outou ia lea e, a, le, le fetagisi, lea e le o ni sui tauva. Aua le faaosoa i le lauloufaiva ma le mea o le loto sa'i, ae mataga ma amo ai e isi faipule ia le mataga. Ioe, aua le tou te tau faaosooso ua laga, ia a mea o le ute lena o faigamea. Ioe, lona uiga e toe foi mai ai Magele, toe foi mai ai ia, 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 Papalii. Pass uma ai ana faiga. Lena tonu Toe lava. omai. Tusa o lea la tou toe faia le mea mataga e atili toele ai. E, ua leai se isi o le atunuu e toe talitonuina outou. Take that, please. E le tupu. Oh, yeah, ua leva. Ae, a le vaega ia lea e lagalaga mai le mataupu lea, matalia foi o le gaugauga atu i le epa, e faapa le paketi ua laga i le toe isi paketi e fai se mea. La e manao e faaleaga uma lava tupe a le Malo, aua lea la atu ia le FAST, e manao e talepe uma paketi mea uma ai o atu leai ma se mea. Lea la e tau lagalaga mai le mataupu lea. E vaai tatou i ai. O le uiga lena lea lea na fai atu lau tala. E sili ai lo outou onosai. E le toe mamao foi le isi 5 tausaga. E le o toe mamao foi se malosi o se toeaina ae, ae foi lele, ae leaga ua matua. O le uiga o lau tala, e le o toe mamao foi lona soifua tautua, ia ae faaseetuagalu ua matua matua. A o outou ia lea ua pale mai, o outou ia lea o le a tauavea le lumanai o le HRPP. Ananafi lea na ta faasoa ai, lea na e saunoa le ia taua i lau uo Tuia. O se tagata lelei. Foi lele i le tulaga Lelei le sogasoga i mea valea ma le mea faapena. Sili atu loa kula e. Ia, o le isi la tagata lea ou te fai atu foi lea ua ma lea sau foi, o Gamulaulu Samiliota. Fai atu tasi la ia tagata, a tilotilo ai agai i le lumanai o le HRPP, e mafai ona ave o ni taitai. A leaga la e filemu Gamulaulu. A, e ke moe? Filemu. Oh, e ese la lau vaai. Ia tailo i sau vaai. O lau vaai pei e tafikifiki lau tama. Ae, leai e mafua ona ta talanoa i vaega ia. Ona na o lota fia ata, tusitusiga a le au, ioe, a le au soa loser. Ma tusitusiga tau faaosooso ai agai i le pati, ma taumafai ai. O le vaaiga Samoa i le mea lea e tulai mai, na le toalua lava tagata ia e le fia toilalo, ae ua taaina ma toso faatata ai le HRPP atoa. Moni lava, e na o Tuilaepa lava ma Limogi, a o lea o le a toso faatata uma ai le pati. toso atu ai ma nei mea i le atunuu, a ua le malolo ia ma faafetai o la e tu o la e le o faiaina. Sa tau fiafia o la e toe la e omai. E le tatau ona finau vale leaga e le o latalata latou numera i se faigamalo. Ae ia i le itu la lena i le Pati, Limoni ma Tuilaepa, pau mai le itu faa-Pati, Tuilaepa ma Fiame. Matua le fia vaai le toalua lea e tulai mai. O lau fesili ia oe, pe maka e auai ia Fiame ma Tuilaepa i le aso e fai ai le faatautoga lenei? Pe maka o ke ua resign, ua sili la ua resign lo le vaai, lo le vaai ua faatauto ia Laauli. Ia aemaise faalogo atu Tuilaepa o faapea mai, o au o Laauli o le Malietoa. E i ai le mea e tupu. O le a o atu ma nia la ma... Mask. Ok, loa lau tala. O i o le a e vaai le maka pogisa laukele a Fiame. Lea, ia, ma se foi maka e le le le. E fai, e fai le maka pogisa. Le sausoa mai i le ka ofisa. Na, e fai le mata pogisa lautele a Fiame. Ae ou te iloa e fai le e fai foi le maka a Setui. Ma matua langa Setui foi e fai langa ioe, e fai langa maka. Fai langa maka pogisa, maka pogisa mo toalua. Tusa e matua fai a la mata. Ia aemaise la, e oo loa i le taimi o le a faatauto ai le susuga i le Laauli a le Malietoa ma tau lona suafa. Laauli a le Malietoa. E fai earphone. Fai loa earphone. Ua ko inga foi fai earphone sa. Ko se earphone. O le sa fai, o le sa fai le kamaro, ma nga earphone ne ku kari. Ia ua langa lea la sua atu nei le Palemia fou. Palemia filifilia. Tuu lona aao i luga o le Tusi Paia. O au Laauli a le Malietoa. O penge fo i ini kua mo ini maka ko ina. Leuatea Polata i Vaofosi Schmidt. Ou te tauto atu ah. E kei le. Lau susuga le Fofoga Fetalai, faasao le mea lea e le sese. E kei la la oe. Ae fai atu la e saofai mai a pa. Ae auala e fai atu ae saofai mai le tamaloa ou pau. E le i uma e fai atu la Nei sau feau, se faauma le mea lea. Malolo. Saofai i lalo, malolo. E toe faaauau mai. O le ituaiga faatautoga lea lea la fai. Ah. Ia a lena foi ou te lagona o le aso o le faatautoga le iloa pe te ua avatu se faanoi a le toeaina. Ua mai. Ma le loomatua. Ia po o la e malaga i fafo. Ia e soona malaga i fea ua le o toe i ai ni mea e malaga ai. Siaki. E ua tusa la ua foi ua e fai la siaki. E la saka, la saka malaga ai fea ua leai ni mea e malaga i ai. Fio la e au taimi nga fai malaga faapea uma ka sao lelei a siaka so. Ai au taimi nga fai malaga maka a. Ai ua manatua, e lelei le ta vave taua atua. Ia aua ai ne i tupu. Aua ai ne i faia maka. Tusa e lua mea, a fai maka, a fai maka o sao tāua. A le faia maka, o le o le manao aua ne i sao le mea lea e fai. A mea le, tusa lea te, lea te a fai atu. E mautinoa e faapea mai ia, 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 ia Setui ia, ia Fonotoe. Ia, o atu ia outou e tapuai ma, ma faalogologo o feika ai ai o le mea lena. A. Ia o au e le o atoatoa le malosi ma, a. Ia faapea foi ma Fiame ia, ia Wayne ma, ma ai foi le isi kākala e toatolu ai. Wayne ma Kikimaea. Kikimaea. Fale o Mavaega. Oli. O koe ua fai ma kako sui. O ko ua fai. O aku ia, o aku ia ua fai ma kako sui. O aku fai ma kako sui. Ma momoli aku alofaanga e. Ioe. A fusi se isi feiloai se isi susuga i le Palemia, e le kau foi le Palemia. A feiloai se isi ia Laauli. Alofa atu i ai. Ia, musumusu ai fai o lea e momoli aku alofaanga. Ala, ae faapea atu lea ki nuu ia ia Fiame, a, ua lava Kikimaea e alu le fou, e fou. E fai atu foi e fai mai ia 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 le Akinuuu. Vaai. Lau Afioga, ua matou ua uma na, ua uma foi le safaapito ma le Palemia, vaai, Fiame. Fai mai le Akinuuu, vaai. Fiame, e feoloolo au tala i au tala ua ou maoaluma. E feoloolo au tala i au tala na ou alu susugu solo ai Laauli. Ha, o le mea lea, ia, vili atu ia fale o Mavaega e alu ia na o ia e ave le ta faanoi ou te le i ai foi i le faatautoga. Ia aua e le omai i fafo ua leai ni tupe mai le Malo ua leai ma se tupe mai i fafo. Ia la, saunoa saunoa le paketi lea ua oo i le taimi e fia solosolo mai fafo. Latou omai toatolu. Ah, latou omai toatolu. O Tuilaepa o Fiame o le atunuu aua e fai latou siaki. Ae manatua mai, manatua mai foi la leaga o le faatautoga. Ia. E tatau ona i ai. E tatau ona i ai. Manatua mai leaga e tatau ona e faatauto within the time frame lea. A leai la, e toe foi e fai le faiga palota. Ia, manatua ae leai lau faatautoga, e te toe foi e fai lau, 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 a. Lau palota. Ia, lau palota. Ae le mafai ona fai se sui foi lele. Lona uiga, o la ua nofonofo mai nei toeaiina ma valu le ulu faapea, ah, ua maua mai e le aualii ia le mea lea ou te tau faia. Ah, ua maua mai e le aualii ia le mea. Ia, ui o lea. Ua leva ona iloa e, ua leva ona iloa e Aupaau le mea e fai e le aualii ia pe a le oo. Talitonu mai la lau tala, aua lau te vaai atu la i Samoa le ulugalii foi lea, a. La i Samoa le ulugalii lea, ioe, lea. Kasi e nofo o se uma le faatautoga. Talitonu mai si fai atu lau tala. Ah, ah, ua fekagisi ia, fekagisi. Te iloa la lau tala. Na o na maua, mene mai lau tala lele e taua, a maua nei le 27. Ah. O mai taeao. Na na 27 a mai taeao. Kusa, na o na maua o le numera e fa, e whakau, e whai e le whaigamalo. O le vaalele lakalaka, e mautinoa e fai aega e le nonofo i Samoa. Ioe. Tatou vaai, ae te iloa lau tala. Te tau o le talosaga lea ia Saia ma, a, ma si ona toalua. Nonofo ia oulua i ina e fai ma sui o tatou i le faatautoga. Ia na, fai ma sui, fai ma sui o le media. Ia, nofo i ina ma Pulotu. O Samoa le Pulotu. Kou mamaga, e makapoto a Pulotu. Ua leva ona alu ese ma Samoa. Ioe. E le faamaimai tama na taua. Na tilotilo mamao atu lava i le mea. Ia, a, avatu, o le matualalo, nonofo i ina e fai ma sui o maua. A, ave i ai le ta faamanuia, Saia ma faamolemole nonofo i, ioe. Nofo i ina. Aua o le lelei o oulua, e leai se mea e fai ai le tala maina lea na fai mai i lana post lea na ou vaai o share mai e tagata ia taua. Ioe, aua te lua fefefe e le fasia oulua e se isi. Ia, nofo i ina. E tapuai ai le faatautoga. E uma le faatautoga, aumai loa lau tala. Tusa e gaga la nonofo nei i le faatautoga, ua la iloa e faatoa tofi mulimuli le Komesina muli, a, ina ua uma le faatautoga. Tusa na ona nonofo le faatautoga aua la la faapea mai nei, ia ma te nonofo siaka. Na ona vaai lava o le a faatauto le Komesina fou, luga loa o le vaalele. Luga loa o le vaalele o le a o ese mai. A. Ia, e leai se mea tatou te popole ai, leaga o le uiga o le faamatalaga, e le o laua se tatou focus. Ia, e le o, e le o. E le taulia tele outou, oulua, ma outou uma lava nei, e le taulia, e le o se ma focus lena o le tautai ae. Faafetai i le Atua, ua tau i manu o le ma focus sao lava ina ia faailoa i le atunuu tulaga lelei e tatau ai ona fai se suiga ma faaauau e palota mo le FAST. O le ma focus lena. Aua na ona maea avatu loa ma tagata suesue mai fafo. Avatu. O nei lava mea uma tou te pisa mai ai, fai mai se i suesue la ai ma ai ma ai. Yes, but wait. E i ai le taimi. Na ona taunuu lava i totonu o le faigamalo, ia, avatu loa tatou leoleo suesue ma avatu uma le au suesue, ia, vifo ma tagata sao i totonu o le Matagaluega o Leoleo, ona amata loa laia lea o le sailiga o le amiotonu. Ia lena. A. Ia o le tulaga, po o faalogo alii ua tau, ua i ai ta tala ua tapena ala ese ma ofisa alii. Ua leva ona tatau ona o ese. Ia lea sa nofonofo ai lenei latou ofisa. Aemaise la, aemaise la le aualii ua pau. E lelei lava le, e lelei lava le palota lea na tea nei. Sa 25, 26. Ia. Lea na fiu ai tuli ia Tuilaepa ma Toamusa o ese ma le ofisa. Ua fiu auala eseese. E la, e te au la ia e tau i ai le avanoa e nofo umi ai le ofisa. A o le taimi nei, sorry, tatau, le aso Faraile lea na tea nei na maua ai le iuga Aso Toonai ua tatau ona outou o ese ma outou ofisa. Aso Gafua, ua lava ia Fiame e nofo i ina ma le Loia Sili. A ua tatau ona tapena ese. Lena tonu lava. Ia malaga e le, e le tou te le tau faatali fua i se tolaulauga mulimuli. Leaga e fai si maualalo o kou palota. Ae ua le toatele o latou, 10 latou o ese. E 15, 15 latou o ese. O le uiga lena lea ou te fai atu ai. Taatia pea Fiame le afioga i le Sao Faapito. Taatia pea na ia ia ioe. Kusa la security ai ngā. A o outou ia lea na pauu mai lava i le faitauga muamua. Ua leva ona tatau ona kiligi kou ofisa. Le 10. Ia. Ua leva ona tatau ona kiligi. Ia ua laga o Seuula ia. Na kiligi ai le i faiga le faiga palota. Ia, ia ua ua alu ia. Ia. A ua lava ia le Akinuu ma Kikimaea ma Fiame. Mm. Laila na leai se Kikimaea ma foi le na le na lavea ai le tama le taavale foi lele. Le ke fai atu le i le taimi nei. Ia. A ua lava le toatolu na e vaai le ofisa kele la e o e security le ofisa. Se i fai atu lau tala. E fai lau tala lea. Leaga e tasi lea vaega o lea ta te nofonofo tele mo ta i lo ta loto. O le fesili i lou mafaufau. O le tagata lea na lavea ai le taavale lea na lavea ai i le, i le Minisita. Manatua mai foi o lea na maua mai le fafatala ua maliu. Ia. Ah. Ae le leai se charge. Tasi lea vaega e tatau ona afea. Leaga o tatou o le sailiga o le amiotonu. O tatou maua toe manatua mai foi. Hei, o mea taua ia, e le o se laga. Leaga afai o lea na, yes, o lea na, na, na tali lava e le, e le Minisita ia le tulaga o le aafiaga sa i ai i le faamasinoga. Ia, o lea la sa faaseetuagalu ai loa ona ua aafia i le mea lea sa lavea ai. Ae leaga e i ai le tala mulimuli ane na, na oo mai. Ua maliu le tagata na lavea i le taavale. Ia. Ae oo mai le aso, e le o i ai lava se suesuega pe i ai se mea ua tulai mai ai. Ia te au tasi lea vaega e tatau ona silasila i ai le faigamalo lea ua tulai mai, ma ave i ai le faamuamua. E ua avatu i luga o le tautai ae. Tasi lea vaega e tatau ona silasila totoa, po o le a se vaaiga a le Tulafono. Ua laga o le faaiuga ia lea na sau muamua, o le ave taavale faatamala, manuaga, tuga. Ae a maliu loa la, ia, pe a faapea ua i ai tagata na meli mai tua, ae le o, pei ona ou fai atu, na ona avatu, e le o i ai se, e le o i ai se ma, ma foi lele confirmations. Ae i ai le tagata o le aiga, Ia. I think it was... Ua uma ona, ua uma ona, ia, ua maliu. Na, na faailoa mai, faapea ua, ioe. O le a tatou sailiili pea la i le tulaga lea. A faapea e faamaonia, ua maliu. O le a la alii logo le vaaiga a le Tulafono i lea mea? Ae aoga foi mo le sui o Aleipata Itupa i Lalo ia na taufetuli. Na ona avatu i outou autafa, ia ma tulaga o lo o taoto mai ai. Leaga e sorry lava, faamalulu atu foi i le sui usufono ua tulai mai o le Itupa i Lalo. Leai, o matou ia tiute faafaasalalau o le faasoa atu i vaega ia. O le lagalaga o mataupu ia. Yes. Leaga e leai so tatou e sao mai mea ia. Ae a faapea o la e soifua, le afaina. Le afaina la lena vaega. Leai ua maliu. Tele ua maliu. Na ou faitau ai i le mea lena. O le, o le isi mataupu foi lea e tilotilo i ai o le Tulafono o le fai palota. E disqualify ai se faipule ua, leaga ua uma ona set le, le foi lea le, le presidential le mea lea. Ua ala na i ai tagata, na i ai faipule e toalua na maliu ai le tagata muamua. Ia. E leai se mea na fai i ai. Pe, o pe ma o le keloiga o Peseta le isi. Mai i Ia. E itu lea. Lea Peseta lea ua pau. Ia, pau. Wow. Pe, pe uma pe a fai kau sao ma lau, ma lau faalogo i te ua se posigi le isi. So ua i ai, ua i ai mea ua tutupu, e leai se mea na faia e faipule. Ona e le i ai se Tulafono o le faiga palota e, e disqualify ai se faipule tamoe ua maliu ai se isi se faalavelave faapenei. O se tasi, o se mea e tatau ona i ai se suiga i totonu o le Tulafono lea. Ia, lena la, a, o le, e taua vaega ia ma te faasoa atu ai. Faamalulu foi ia i latou ma le tulaga, leaga a tatou o loa e saili le mea lea o le amiotonu, e leai lava ma se isi e tatau ona i luga ma tafatafa ane o le. A. O ou faalogologo ma le totoa i le faatalanoaga a le alii Fiti lea, o ia lea lea le editor i le Newspaper Observer. O ou faalogologo ai i le Fiti lea i lana faatalatalanoaga ma Ausetalia, ABC News a Ausetalia. Na ou faalogologo ai. E share solo mai e le toatele. O lea la faatoa ka vaai atu i le tagata tonu le editor ina mai na ia le editor i le newspaper a le Observer. O le Fiki. E ou te iloa po o se Fiki po o se ualaga o le e faapena le. O faalogologo ma le totoa i ana tali, la e tali agai o i le tamaitai Asia foi le fai news mai a le pei o le ABC Australia. O faapea lou loto, oh, okay. Ka fia o la e alii lenei tagata. Ua matua tau masuasua foi i le fafagaina o ia i tele. E sau le talanoa e le fiafia ia Laauli. O le Laauli a le Malietoa. E mafua mai Samoa la e fagaga Ia nga, a foi le uiga nga le fai atu ai lau tala. Ioe, kusa e mamafi lava le talanoa a le tagata i criminal judges lea e feagai ma le susuga i le Laauli a le Malietoa. Fesili mai ai laia lea o le tamaitai, la e manaia lava le sau a le fai news a Ausetalia ia. A, e so far ia i le tulaga e ono aafia ai fua le taimi lenei. Ia. Ia le pe a manumalo a maea le final count. E i ai le isi fesili lena na aumai e le teine. A maea nei la le final count ma manumalo a Laauli a le Malietoa, ioe, e ono aafia ai fua ona o pending criminal charges. Le avea ai o ia ma Palemia. O le tali lava ia, leai. O le tali sao lena e tatau ona tali ai. E leai, seivagana ua proven guilty by the court of law. Ae oso le tali a le tagata. E oso fai mai, fai mai ia e tau lava fai mai he should consider that and e manao foi lele e tatau ona consider e Laauli o ia moliaga ia e fai, e aua ai ne i ona fia talia le tofi Palemia. Te vai fika le tagata. O ke le i faalogologo ai, a o le fesili tele lava lea ua tulai mai aua na i ai le mea na avatu i ai la e i ai le ata o le fikiga ma le faitioga la e i ai. A o le fesili tele lava, aisea mea ua filifili ai e le Observer le fiki e fai ma editor o le latou nusipepa Samoa? Ua leai lava se Samoa e mafai ona soo ia Sano e faia le mataupu lea ma toa le loto pei o Sano. Ua ala ai ona avatu le fiki. Ia, o le tali ou te iloa ai e manaia si fiti ua laga a faigofie ona tuuai ai. Tuuai ai mea faapea. Faigofie ona tuuai ai mea foi ia ona o le gagana ma a ma tulaga faapena. Ia, ae ia te au ia, e leai se mea la a i ai lava se vaega e toe foi i luga o le kamupani, e leai se mea la a soo ona. A o ana tali na na fai. E pei e o lona naunautaiga, a, ia ua oo foi lava i le tulaga o le iuga, fai mai lana tala, e toatele atu tagata la e le o fiafia i le iuga. Fai mai, there's more people e shock. A upu tonu age atu i la epa ma limogi, lea ua fai e le fiki lea. Ioe. Ua tatou vaai tatou i ituaiga fai news faapenei. O lea ua tutusa lelei lava la ma le ma le lipoti ma le fai lipoti a le 531 lea na alu i Samoa. O le matua faavalevalea o ia ituaiga lipoti faapenei. E sili ia te au ona ou faitau i le lipoti a Sikenge sia na sau i le Herald o le Samoa foi. O ai foi nei o Vaimoana Mase. Well balanced. You know, well balanced. O faitau foi i tusitusiga a le tatou a le tuafafine ia Grace. Ia Grace. Yes. Le i ai le foi le Radio New Zealand ma le Herald foi. E paleni lana o nusipepa nei. E le mafai ona latou faia se mea faavalevalea i itutasi faapea. E tatau ona sue le itu lelei ma le itu leaga, faapaleni mai ia tala ave. O nusipepa aloaia ia. A faapea la ituaiga lipoti ia ia e fai e tatou e tatou leitio ia e faamoemoe atu i ai Samoa ia i totonu e o e fai faalelei le mataupu. Ae omai ma lipoti faapenei. Lea foi la ua fai e le Initia. Sorry. O le uiga lena lea e fai atu la tatala, e matautia ia o faiga ia ua i ai. E foi la le isi papalagi lele e te vaai atu foi, lea foi e faaoloataua. Ou te fai atu o le fatu ua toto nei e nei tagata. Tagata lea le suafa ia Michael Field. Field. O vaavaai atu i le sau foi a le gā papalagi ia. So le matautia alii faiga o tusitusiga. E i le ata o le tagata na. Ioe. Ae matautia le faiga o tusitusiga a le tagata lea. Ua faatusatusa agai i le tulai mai o le Susuga i le Laauli a le Malietoa. faakusakusa agai ia Donald Trump foi lele i se tulaga le lelei. O kou silasila Samoa i ai i le afeki o i lea ou te fai atu ai, ua matuai faaoloataua solo i le HRPP. Tagata, tagata lea. Tou silasila mai. Kasi la lea tagata lea, lea e fai ana tusi, tagata lea le suafa ia Michael Field. Lea e i ai ana tusitusiga na lea e aveifo i luga faatatau i le laau le Malietoa ma vaega uma lava faapena. Ia, ou te lagona tasi lenei palagi a tulai mai le fa selati ae toe fia solia eleele o Samoa. Io, ae lelei le avatu i luga se i outou silasila i ai. Ae vaai tatou i ai i le, i lea tusitusiga lea a le tagata lea. Samoa likely to have a new PM, a total Trump impersonator. Ae vaai oi, malua ai lava laia lea o fika le tagata. Ia lelei foi lena se i tou silasila mai ai Amerika i foliga o le ituaiga a ma leaga o lea ou te tau vaai atu o le tagata i inei ia tatou le ia tatou. Ia ae o tama nei ua matua fiafia i faiga Tuilaepa ma le HRPP sa i ai. Lea la ua amata ona faaaoga mai tusa o tamai tama ia lea ua activate mai tamai a e le ou te le taua o ni missiles a o tamai sega Mo fagaofi. Ia, e pa tele foi fagaofi. O tamai fagavai ia lea ua activate mai i le taimi lenei e le HRPP. Ia, e taumafai e tau momoli ma faaleagaina ai ia le tulaga o le iuga ma le taunuuga ua i ai le faiga palota. Ia, tatou atu i le malologa, se i toe siaki po ua i ai nisi tatou count ua maea mai. Tatou atu i le malologa, ae toe foi mai, faaauau le polokalame. Son, ave si o kama i le fale mo se vali lelei e vale le tatou fale mo le asiasi. Se fale mo i vali. Ah, SMI. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. Affordable Funeral Services Fale Maliu a Tama Whanau Samoa Tonga i Aukilani Niu Sila nei mo oe ma lou aiga. Affordable Funerals o le tali mo taimi tiga o le maliu ma le oti. Vili mai loa 0 21 869 810 matou te o atu i lou maota e talatalanoa. Aua se tau faamama-avega mo toe sauniga o le pele ia te oe. Faafesootai loa ma Tagi Amosa i le mobile 021 869 810 po o le Facebook Affordable Funeral Services. O le laumua muamua o pusa maliu teuteuina i mamanu Pasefika faapea so o se ata ma designs e atagia ai lo latou soifua matagofie ma le lalelei aulelei. Faafesootai loa ma Tagi Amosa i le 021 869 810. Affordable Funeral Services tautua mo oe ma aiga uma i Niu Sila nei. Hey, have you signed up with BlueNet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet. you're also supporting shows like Tautaiae, Breaking Waves, and Sports Talanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today. What's up guys, Lupe Soaila Auli, Joseph Parker here in beautiful Samoa. Make sure you tune in to Blue Wave TV. Taimi o le uati lea ua 24 minute ua tea ai nei le itula e 6 i le tautua faaauau a le Blue Wave TV ma le polokalame o le tautea nei vaga le fiafi. Ia, ne maua le ma maua le ma fetekisaiga ma le fesootaiga foi ma le afioga ia Vui Masinamua i Samoa. Ia, ou te le iloa po ua official mai luga, a o lea e atagia mai e i ai le isi lua lea ua faaopoopo agai i le fuainumera lea a tatou le 23 lea e gata ai. Manatua mai mo tatou ia e fai mai e 22. Ia, o le tatou 23 lea e avatu i luga, o lea e avatu ai ia Ponifasio Vasa mo le silafia. Aua ne i toe, a, tatia ia numera na e aumai e latou a o lea ma te avatua. Leaga o numera ia e moomia mo le faatuina o le Malo. Ioe. Mautinoa lava, taatia ia le toatolu tutoatasi, le tofa Motuopuaa ma le tofa ia Mauu ma le fetalaiga ia Faalogo. Ae mo Ponifasio po o le afioga ia Faaoletane, Fiu Ponifasio Vasa, le manumalo mai a Palauli 2, o le nofoa lena ia ua secure mo le FAST. Le ala lena e mo le silafia e le toatele. Ia lea la ou te faalogo atu o lea e meli mai ina ua fesootai atu i le tatou malologa, o lea e saunoa mai le afioga ia Vui o lea e i ai le isi lua o lea ua faaopoopo agai i le numera 23. Ia. Ia, faafetai afai o lena, tatou talia pea le official mai luga ma se isi afai ma monitor atu. Ia, o kau mai le lua ngā pele. Ia, pei ona ou fai atu foi ia Leiataua. Ou te iloa leaga o le eseesega o ripoti e aumai, o ripoti foi e a le ofisa sao lava ia o faiga palota, ma o ma lipoti e aumai e ualesi faasalalau, a, e fale faasalalau, ae e tasi lava. Ae manatua o le eseesega, e tau vave tele le vave mai a, a fale faasalalau. Ae tuai le sau. Ae tuai le update mai o le page a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Pei la o nisi e aumai luga i le Radio Samoa, o nisi e aumai luga i le Talamua, o isi e aumai luga i le TV tasi, Global, you know. Ia, o a uma lava a ofisa ma ala o fesootaiga i Samoa, lea la e tele ina aumai ai i luga ia le tele o nisi o result. So, se i toe confirm mai e le afioga ia Vui, ia ou te iloa foi lea ua vaai atu, lea ua i ai nisi lea tatou te vaai atu lava ua fai mai e 25. Ia, 25 o lea ua tatou ausia, manatua mai, o lea lava na tatou ioe mai ma silafia, e ova ma le 27. Ia. E 31 ka 31. Ka numera lea ka ua manga kamata. 31. Ia, afai la o lea ua tatou aga atu i le 25. Ia. A maea nei, e atagia mai Leiataua i se tulaga e tatau ona tatou tilotilo i le faatautoga a agai i le aso Faraile o le vaiaso fou. Vaiaso lea. O le aso lena e tatau alaga na ona seki lava, kilia ia mea uma e le Komesina, ave i o i le Ao o le Malo. Sau loa si a tatou amio. So maybe Sunday evening, Ua uma. Ua tatou, ua ono sau se malelega. Ia. Ma kolia foi e critical lava le faiga palota nei leaga lea sa tatou, lea sa faaaoga le caretaker government po o le faigamalo tausi. Ae mataulia foi lea ua toeitiiti nei atoa le fa vaiaso ua leai se tupe. So e manaomia lava le vave o le faatautoga ma le fono a le Palemene e pasia ai le Tala o le Tupe e faagaoioi ai ia. Moomia le tupe. Moomia, aua e totogi e le aufaigaluega. Ioe. Ona sa lea i nei ua tatau ona, so e tatau ona vave la, e le tatau ona tuumia le faatautoga. O le ua ata le fesootai mai nei nisi i le palagi ia Michael Field e mafuta atu e faaipoipo atu i se tamaitai Samoa. Ia, tatou te le, e leai se mea la, pei ona ou fai atu, tatou te le o personal fua. Tatou sui pea le manta o le niu latou ia i ana tusitusiga ma tulaga faapena. Tatou me'i ese mai la mai ia te ia. Ae o le vaega taua Samoa, o lea ua amata ona taoto lelei mai galuega faitauga o le faiga o le palota. Now, e le fesiligia le i ai o cases. E le fesiligia le vaega lena. E mautinoa e i ai itumalo la ua faatapena. Ae e i ai foi itumalo, afai o le fautuaga lea. Afai e te silafia o oe na e faia ni faatosina, aua la e te tagi fua, a ua e faiaina, tulou, aua e te tagi fua mo le isi. Afai na e silafia na e faia ni faatosina ae ua e malolo, faataitaiga, o lea ua e malolo, aua ne i faaosoa oe e lau po o ai lava e te alu e fai ngā mea. Leaga o le tua lea o Patatua se i fai atu, o le tua o Patatua e 10 tausaga e te malolo lelei ai e le mafai ona e toe run. Lele e aafia mai ai si fomai matou Savaii foi lele. Pe a faiga. Pe a faiaina. Ioe. A e silafia foi o lo o ia te oe ni mau maumaututu ma ni faamaoniaga e mafai ai ona e avea se tagi, e i ai lau aiatatau, o lau aiatatau. A o lea ma te talanoa atu maua ma Leiataua, o tuaiga tagata foi ia lea la a faaoso e taitai o Vaega Faaupufai. A. Ua laga o lea na e saunoa ea ananafi e pe se saunoaga e Tuilaepa e fia latou su ia la. Ia, o latou na. 20. E 20. Afai o faafofoga mai sui o le HRPP, a ngai ke silafia o oe sao lava sa e fai faatosina. E le o le sui o le FAST, e le o le sui o le Tutoatasi, po o le SAP. O oe, ae pau lava ua e malolo. If I were you, sili ai le faataatia ogasai. O le tuliga o le 5 tausaga le ia te au e le se mea umi. Ae o lou oso i le moge oso, ia ua nei la, e uma ea, e laki lava Tuilaepa, e laki lava Limogi, ae amo ai e oe, ia. Na, a o le isi mea taua o le tilotilo i ituaiga faatosina nei o le a faaoso outou e fai. Se ipu a le isa ma le kale, po o le sapasui, po o se puaa atoa, Lena. Po o se manufaka, po o se povi. A, aua afai o ni povi ma ni manufaka ia atonu ou te talafeagai. Ae afai o se, o se, o se plate, o se plate ma se faguvai ma se sapasui ma se kale ma se alaisa ma se moa. E, e, e se faatosina lena mea. O le mea o masani ai tatou Samoa. A. Ioe, se o lau lava lea tuualalo. Afai o ni faatosina a na e silafia, aua o lea o le a e alu nei e ave le faatosina, faataitaiga. Ae afai e te silafia o se ipu taumafa na ave i se toeaina po o se loomatua, po o sina faguvai, sole se ou te ofo sole ia oe i na mea. La ia te au ia, ou te ofo. Aua ne i sao tele mai. Fai atu ai, you know, o le, o le, o le, o le tofa fetalai e taoto i le va lena. Aua e i ai le isi lea la alu lava e molimoli tu se taumafataga po o se na ave i se toeaina e matua atu i ona matua. Afai foi o se $20, $30, ia o mea masani. Ae afai, afai ua afe, 5,000 i luga, ia atonu e tai talafeagai. E fia, o le mea lena e tau o le, a. Ae aua foi ne i outou, a o le tasi lea vaega lea na pisa mai Tuilaepa, ma faapea mai Tuilaepa e i ai tagata mai fafo, ke vaai i le toeaina e le malu lana mama ia tatou a. Samoa, e le malu le mama a le toeaina sole i tagata mai fafo a. Ae foi la oe e fai ae a ma fai mai, ia lea omai latou aiga mai fafo. Now, tatou o lava i le Tulafono. O le Tulafono ia ma ngā mea uma, e leai na o, e saisaitia ai lava na o le tagata lea, lea e tamoe i le faiga palota. E leai se mea la tou aiā ai fua Tuilaepa. E leai, tulou le gagana, e leai ma se mea la e aiā ai fua i tupe a matou aiga ia e malaga atu i fafo, e o atu tufa i a latou aiga i Samoa. Sole, o le mea lava e masani ai aso fai soo. E le fai au le mea ae faasala ai fua ia. O le a le mea la ala ai fua na, a? Se aua le, se tulou a, se aua le ita valea. A, o na la ita valea fua, ioe, o le tulaga o i ai. Na la te i au faapena fua sia tatou amio. O le foi malaga i mo mea ia o faatauga pia, fai mai o le faatosina. Afai o se loli pia lelei, sao o le faatosina le mea lena. Afai o ni kasege foi la e ave i kama ma mea faapena, ia, se faatosina lena mea. Ia, tasi ia vaega, e nana ta fai atu, aua o le a tele ai le faamaumau taimi. Ae aua ne i galo, pe tou te o lava e ave, o lele ua ou vaai atu i le latest update lea ua aumai a Misa ma Leiataua, o lea ma te, lea fesootai mai le afioga ia Vui. The latest update lea ua aumai, ua 42 itumalo ua maea ona Fai. Ona faitau le faitauga mulimuli. Toe 9 la. 42 itumalo uma lava, o lea ua maea ona faitau le faitauga faaiu. O le fuainumera la o le vaevaega, 26 le FAST, 13 le HRPP, toalua independents, tumau lava le SAP i le tasi. Ia le i faia le isi lua SAP. Inga la e le i faitaua ia E le i faia le isi lua le independent. Lotofaga ma le Itupa i Lalo. O le latest update lena lea e aumai. 26 o ia. Ioe. Kau celebrate ka ku sa pe le mo fai kau celebrate ka pe a mo ko 27 taeao. Lena tonu lava. Lea ou te faitau atu le ia taua i nisi o tatou update. Manaia o lea e fesootai mai, o lea e fesoasoani mai, faatalofa atu i le aloalii o le Malietoa, susuga ia Malietau. Yeah. Former Komesina o Faiga Palota. Ia, o lea la e fesoasoani mai lava i lalo o le Tulafono o le Electoral Act, o lo o sau ai. Overseas family giving money to Samoan relatives is called tautua. It's called tautua faaauau. Ia se vai la kākou i ai. Ioe. A o le nei, o le a ngingi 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 mai sole, ua le iloa, ua le iloa, 26 le tatou numera lea ua confirm mai. 26 oka. Ia ma kua numera lea le nga, a, lea ua tatou, lea na tatou maumalo ai i le paeaiga le, le paeaiga lea na tea nei. 2625. Talofa atu ia le aloalii ia Malietau. Ioe, Malie. Koe, o vaai atu i le faamatalaga i le tamaloa o le aoga o le uilipaelo, a, sorry. Oh, 30 aoga o le uilipaelo. E tasi le uilipaelo ae 30 aoga. Ae ua aoga le saunoaga ma le demonstration a le susuga i le alo, le aloalii o le Malietoa. Ua tatou iloa ai foi, o ia o lo o faia le galuega lea o le fai o kagamea. E ese foi le, e ese foi le paga o le, e ese foi le paga o le faiga o kagamea. Aua e fai le kagamea, ae na te i faamatala mai le aoga o le uilipaelo e aumai ai le vai mai le vaitafe. Lea na fai le kagamea i totonu o le uilipaelo. O faapea, o faapea, ina ua ou matamata atu le demonstration a le, a le, a le susuga i le aloalii, a le Malietoa. O faapea lou mafaufau. E galo atoa isi ka malolo. Ba mo le soka male la sau fatu. E galo atoa isi tinā le aoga ia na faailoa atu e le susuga ia Malietau. Tasi lava le mea lea o le a tu i mafaufau ki Ola ia kaka ngā mea la le fai mai e le tamaloa. O lau, o lau vaai, o lau vaai, o lau vaai. E o nei ki ngā e whakau i le paelo mo ka mago o le kele o la ngā le paelo. E kakau e fo le popo. O lau vaai ko kau o le mea oe. E a foi la le whatu. Ai tusa le ua, ua o ngā na me ua fai. Ai tusa la whaatele tiute ai foi i tamalolo. A wā langa o le la, e kau whea rau whai aku loa le sika mahaloa kasi ar kara long kōrua. E, ngā lenga sau lelei a malie tau whailoa mai o ia la e whea ka ngā mea lako ai. E le o la mea ngā fulu o ipu. Wae mai foi ma e fulu ipu. Malo malie tau. Ia le nā, a o le tele ia. Ia o, o le meli mai nei nisi o tau aiga i Logan. Ia e faailoa mai o si, o si faifeau lena, lena leo tele i Petesa. Ia faapea mai o la e leai sana ekalesia i... E leai sana aulotu. Ia, ia, tailo i ai, you know, o maua ia e musu e soona ae na ona faapena atu. Afai la e faamaonia, aua leaga o lea, o si ou tau aiga. La e meli mai fai mai o le faifeau matou nei Logan i Brisbane. Ia e leai sana ekalesia, ae pei e, o lana, o lana mea lea e fai o le fealualuai solo foi lele, ia te le iloa o tala la e aumai. Faa-evangelia. O lea la, ae lelei foi la le ka faailoa atua. Se i tau atu ai aku i la epa. Ah. Se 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 faifeau le mafai ona Le, aua langa a. Ioe, laila, o lea aumai le faama, o lea e toatele lava tagata, e le gata nai o outou aiga i outou usoga, a o lea lava e toatele le au Brisbane le faamaonia mai. E leai se ekalesia, ae faapea o le mea lava lea e tele ai ina femaliuliuai, a, foi lele e, e, e pei e, fema... O le mea la lea, aua e lelei le faafofoga mai o le HRPP i tuaiga tagata foi e, o lea o atu ma a. Ioe, le, le pei kusa e, pei e o atu i fafo e le ni a lapopoa. E le ni vai. Ae o atu loa i o, ua fai mai vai i o. Kusa faifeau e le whangai fafo, ku whangai Samoa. Se ua ka leiloa, ua ka ika e kele a kakala maka upu ma le vaogagana. Ae a oo loa le faamatalaga o le mea lea, ua ka femaliuliu ai. E ka kele o iloa wanaga e ou te le fia manao e tau atu tala ia e aumai e tagata. E sao e la ki a kongo lenga text mai. Oh, me. Ya lenga ki ki. O le isi aoga, text mai, text mai le isi ki a kongo fai mai, o le isi aoga asiata o le, o le suo. E tā ai le ulu o faapea, uee, fifi i lenei ki a kongo. Fifi i lenei ki a. Ia, ae na ona faailoa atu faapena. Aua leaga o le mea la lea lea ua tupu nei. O le o atu ia pe a faapea nei, o lea la ka sao ai ia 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 tamaiti o lea la ta talanoa i le i le faaaogaina o le if, a. If e moi le tala lea e aumai Yeah. e leai sana ekalesia. A. Ia pe na o ia foi ma nai ona alo. Longo uiga la, a o atu la i Samoa, ia ou te le iloa pe fia se teutusiga maua. A, pe na maua sina 2000 i le HRPP, aua leaga e talanoa mai le HRPP e tele latou tupe. Ia pe 2000 pe 3000. E iloa lau tala, ua fiafia le faifeau maua le mea e tapena ai le uso le malaga e koe foi. Ia a fiafia le, a fiafia. Lea faapea, ngai le faaupuga langa, le faaiuga o le lauga faapea. Ia, o au ke alu ka i Australia, pe lau ka o vaega la ia vave nga avatu se tupe le alu i Australia. Ma ia o ka ku whaamawhai o au ke alu ka i Australia. Ia, faatalofa i ai se faifeau. Ia, Ah, alofa aku. faatalofa atu, ioe, afai o lea ua Alofa aku pastor. Afai o le, o lea ua toa i taunuu lau faigamalaga po o lea foi e sauni malaga, ia, manuia le faigamalaga. Le ua alu, la ua i Australia. Ua Australia. Ia, faatalofa atu ou te, la e makamaka mai le taimi nei. Ia, la e makamaka mai. La e matamata mai le taimi lenei, ia. O koe whaia. E mau ki ngoa la la ko sa la wala ku ngai i i i Australia i loken la wala fai o fai isi ang kama ba. E a? E a se ko vai le amanga ia o au le ngā manga ia mai ai. Ah, me ngā loki whako ia oku. Ah, a whapea la le ingi ngai whai whiau e pe whaasanga kau ia i o i a i Australia. Ia u tō vai o tō. Ma kua wheau mai a o ko inga. Ai la, ai la ki a kongo fore wha, a, wha, wha le ke ke, wha mai. Ke mimi ka wa vai whainga mo asia. E le o le uma ko ale wha mai ai whio lolo la asia kare sa wari a kamo. E le asa mea whai sori. Ia, a, o lea tau te talitali e. Ia, ma o lea e sau le lipoti o le tulaga o le palota, ma vaega o lo o i ai. 26, a, 26, o, ia, la tatou faaauau pea, po o fea e tini ai le tulaga o le faamautinoaina o isi a tatou, a tatou sui. Ioe, lea o le a, pe tatou te oo i le 30, pe tatou te oo i le 31, pe tatou te oo foi i le 32. Ia, a. Ka ke mai ka au o finiko, finito ua. Se i mao atu a si malologa puupuu, fai si kau mai malologa puupuu a lea. Ea, ke fia malolo. Ma le koe 15 minute. A, ae toe faamolemole a, Misa se i toe aumai tasi a le faasalalauga lea o le maliu faamolemole lava. Le la tatou toe, toe faafofoga tasi mai se i toe avatu le faasalalauga o le maliu. Ia, ona toatele foi i latou aemaise foi ia e toe momoli atu ai ia ma faamaisega. Ia maea la le faasalalauga lea o le maliu, toe foi mai loa laia lea. Le iloa pe te i ua tatou foi mai ua tatou lua fitu. Ia pe 28. Ia, toe faafofoga tasi mai le faasilasilaga lea o le maliu. O le a moe malu pea ia le aupeau i ona tai loloto, ma le taotoga ai asa i ona moegaluaga oo i lau faafogafoga maua Samoa o oe o le ua na faalanu maaveave. Ae mai o ia so matou faamatalaga, ae matou te faasilasila ma le faaaloalo atu le maliu filemu ai o si o matou tinā peleina, uso po o le tuafafine, grandmother, great grandmother, le afioga ia Sauimalae Christina Savainaea Strickland, i lona aiga i Tacoma, Washington i Amerika. O le lagia lava lea o maota e fia ma le malaefono i le papa ma Vaiala, o le tua o Maauga, e afifio ai sai paia o le aloalii. E afio ai le Telemaana o le tamaitai tasi o Aana. Afifio ai Tuifaasisina ma Lilomaiava, Sauimalae ma le Maopu Taulagi ia Taito. Afio mai le matua o aupeipeiga malie o le tootoo o Maauga ma lo outou toafa. Le talifetalaiga ia Tuagalu ma upu ia te oe Sa Tuimalufilufi ma vae o le Nofofia. Auā ua tuua le Malo e le afioga ia Sauimalae Christina Strickland. A o le lagia lava foi lea o le malaefono i Niniva ma Punialavaa, e afio ai Samoa o le faatilifetalai. Afifio ai le falefia o alii, susu mai lo outou maopu o Savainaea ma le Gataiala. Alaalatai ai le tuanofoa ma le nofo ituaiga ia Saleupolu. Auā ua tuua le Malo e le toe Iutaia po o le tinā matua ia Christina Savainaea Strickland. Ua lagia foi le malaefono i Savelu ma Faleafa ma Faavaivai o Manu e susu ai le Tagaloa o le alii o le nuu. E afifio ai le aiga Sa Amituanai, e susu ai le Gafa, ae alaalatai ai le mamalu ia Safune ma Taulauniu. Auā ua tuua le Malo e le tinā matua a o se alo e faasino i le afioga ia Leota. O ona sauniga faaleaiga o le a faia i le aso Tofi 4 o Setema i le falesa le Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai i Tacoma, Washington, i luga o le 78 i le 6 i le afiafi. Sosoo ai ma ona toe sauniga i le aso Faraile 5 o Setema i le 10 i le taeao i le nofoaga lava lea e tasi. Ona molimoli ai lea o lona sa i le fanua tanu i Mount View Cemetery mo lona oliolisaga tumau. Amuia le valaau mai lona matai, a o loo faapea ona fai. E moni, ua ou tau le taua lelei, ua ou taofi le faatuatua, ma ua iu ia te au le tausinioga. Sainia lenei faasilasilaga e Autagavaia Filipo, Elisa, Matalena, Enosa, Zimi, Caroline, Leota Peter Jr., Lealamanua Ricky, Filipo Jr., faapea le tamā loto faavauvau, le afioga ia Leota Tavui Strickland. Be with you till we. Ia, o le toe faasalalauina lea o le faasilasilaga o le maliu, tuua foi o le Malo, e le tina matua, afioga ia Saumalae Christina Savainaea Strickland, po o le faletua. Ia, o le tama matua, afioga ia Leota, po o le susuga i le Samoeleoi ia Tavui Strickland, ia, i Tacoma, i Seattle, po o Washington i Amerika. Ia, i lenei vaega o le afiafi a o faagasolo ai lava le faitauga o le tatou fuainumera la lea ua taoto mai i le taimi nei, lau 26. 26, ia, ua tapena le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E i ai foi lou talitonuga Godfather, Leiataua, e le o toe mamao se taimi, a faapea e atoa lava le 27 i le afiafi lenei, ou te iloa e le toe mamao se taimi pe i ai se saunoaga foi faapitoa a le susuga i le Palemia filifilia o le Malo o Samoa, le susuga i le Laaulialemalietoa. Ia, ua leaga o lea ua tatou o atu i le 26, 27 faatu le faigamalo. Gafatia e se Vaega Faaupufai se tasi latou te tauaveina le faigamalo o le Malo o Samoa. Ia, lona uiga, o au lava lena ma au. Ia, mea kau. Ia, aua ou te iloa e na ona confirm lava o le faitauga lea. Ia, lona uiga o le a i ai se saunoaga faapitoa e ono tapena mai e le susuga i le Palemia filifilia Leiataua. O i foi e i ai le, o i e tatau ona iloa la ma se ma se valaau faapitoa a Fiame ma ma foi na Tuilaepa, faamalo ia Laauli. Malaga o le official count lea. This is the final official count. Ia, ma o le a tatou vaavaai loa foi ma silasila Samoa i le autovaa mai o faamanuia a nisi o taitai. Ia, mai fafo. Mai fafo. Leva ona tilotilo atu fafo po o fea mea e fai ai. O taeao la, aua o le isi lea mea na ou vaai, o tau matau atu i news i le vaega lea e fai lea e aumai mea i fafo, vaega e nanunanu ia e aumai mea i fafo. Pei e foliga mai e o lea o lea e manao foi le highlight mai lea ia Tuilaepa ma Gaomi ma Fiame ona o sootaga Malo i fafo. Pei e foliga mai faapea mai, e fou ia Laaulialemalietoa e latou te e le feiloai latou i ai. Taeao la, taeao pe a faapea lea, o taeao la o le a sii mai ai le tulaga lena o Laaulialemalietoa, sii i luga i i ae tuu i lalo le toalua lea. Ae manatua mai foi le ia taua, o tagata ia e talanoa mai ai le auvaega ia, aua e tasi le isi tagata lea sa fai mai ana tusitusiga lea na ou iloaga lea na le alu ai i luga le palota a le HRPP a ua atili ai ona inoino tagata tulou i le pati. O le isi loia foi lea lea i inei. Loia foi lea le tama o Peter. Peter Pan. O ke le iloa ua ke. Se oi foi le faaiu o le tagata. E tasi lava le aso na ou vaai ai i le mall. Na ou vaai ai i le mall i le, i le, i le tagata lea. O le tagata ou te iloa pe le tau le alu i o i le court. Ae pei lava e, ioe, na o vaega foi e, ua i ai lona faaiu. O le tagata na, tele o ana tusitusiga faaletonuga agai i le susuga i le Laaulialemalietoa. Tasi foi lea tagata, e talanoa mai lava ia o le atamai ma le poto. Ah, Peter, o ai ea le faaiu, se o tilotilo atu loa pe te i ua aumai se isi i luga. Ae na ona ou fai atu, o le malie e tusa o le vaega lea e te saunoa ai, o le tusitusiga tonu lava lena a le isi tasi lena o ana tusitusiga sa fai. Na fai lana tala fai mai, ua matuai misia lava e atunuu tetele le va lea ma Tuilaepa, e aloaia. O le mea ai ua galo i si, i si, i si, i si tama sia, ua galo ia ia ai ua maliliu uma tagata. Kusa, lana ia nana fai atu. E le lelei se sootaga Tuilaepa ma Donald Trump. Ia, e le. E le lelei leaga e le fiafia i ai Tuilaepa. O ai le Peresetene la, sole, e le o, e le o tuai o lau atunuu ngā i taitai ngā na feagai ma Tuilaepa i ngā taimi. O tele o taitai nā na feagai ma Tuilaepa, ua maliliu, fai i lagi folauga, ua kukuli nisi, ua faiaina nisi. Ia, ua faiaina nisi i latou faiga palota. So, e le o toe i ai lava ma nisi a na feagai ma se Tuilaepa, kasi lava le saiga lele na o Xi Jinping. Na pau lava na o le tama Tuilaepa lea e i ai nei. Ae silasila lelei ia taua. O tagata ia o le a tapena e le Atua ma taitai ia o le a tapena i le sootaga ma le susuga i le Laauli a le Malietoa. e matautia le laualuga o le tulaga o le a oo i ai Samoa. Ma o le a alu atu foi Laauli e momoli atu le mea e le i momolia e Fiame ma Tuilaepa. Lena. Le la momoli e Laauli le mea ia e le i momolia e le toalua lea. O le ala foi lena e ala ai ona tutu faapenei. A na ou faitau i le nusipepa lena, e ou te le i fia faitau ai, ae le atoa se 10 ni tagata na faitau ai. Ua toatele atu tagata lea ua iloa le alii lena ta talanoa i ai. Lea na, ioe. Lea, ua toatele atu tagata i viewers lea ua iloa. Lena e tonu lava. A o le tusitusiga na fai. Ia. Ua leai lava foi, a foi lea ou te fai atu, faapea ia e fesoasoani ana mea na i le, i se, e manumalo ai le HRPP. Afai na tau feoloolo nisi na fia palota, na atili ai na toe, tusa tasi ia tagata na fesoasoani i le tuuga i lalo ma le faatoilalo o le HRPP. Ia, o le mea I lou talitonu, leaga ua, na o le feita ai o tagata. E te iloa oe, Palemia nei Laauli. Peter Memea, that's the one. Palemia nei Laauli. E leai ma se isi e toe fia talanoa ia Fiame po o Tuilaepa. No can, sa no, e leai ma se isi e toe fia talanoa i ai. No can. Le mea, le ala nga e talanoa ia Fiame, o lea ua ua e Laauli le, ia Samoa. Le ala nga e talanoa ia Tuilaepa, o lea ua, ua, ua ia Laauli le vaaiga o Samoa. Leai ma se isi e toe fia talanoa i le toalua lea. E i ai tagata ia e fia talanoa i ai. Ko se koe talanoa laua. Talanoa ia Limogi. E toe, e toe ifo a laua. E toe talatalanoa, ma fai le isi i le isi. Ia foi faavalevale. How did we get here? Mai o lako anavatau lea na tau mai lea mai le siki sengi. Fai mai ua le palota tagata lea na tigaina mai le sengi. E le se mea na fai e Tuilaepa ma Limogi le siki sengi. O le mea na mafua atu i inei i Niu Sila. Lena, na o le, na pau lava le mea lea o le a fai mai i lenei taimi, na o le faitala fatu, faitala sese, faitala fatu, faitala sese. O tulaga o lea ua i ai. O le tulaga ia ia i le, i le, i le, i le silasila a le atunuu, ma, ma e fai atu lau tala lea le ia te ua, matua fiafia o Niu Sila. Matua fiafia Peretania. Ua lava le body language a King Charles. Yeah. E mea foi lele na savavali mai ai. Matuai tu lelei le tupu o Peretania, faasaga i le Laauli a le Malietoa, ma le with a smile on his face, lulu le aao. Ah, ua lava a lena e faailoa ai, oka oka e se amanaia. O le mea na tau o le media na fai le latou galuega, e sau ia le tupu, ua malamalama uma ia Laauli. Mea na tau o le media, lipoti sao le mea na aumai. Ia lena e tonu. O lea ua ou maua le ata o le tagata tonu lava lea, lea na ou fai atu ai, lea na fai lana lipoti, editor lea a le Observer. Tagata leaga lea e fesili le toatele, po o ai le editor a, a le Observer. Lea, le tagata tonu lava lea, tama o Shalvin Jand. Ia, kama nei malosi tele Hindu a, ua igoa faa-Hindu leia e igoa mai kama ia. Lea la outou silasila mai, tagata tonu lava lea, lea e pasia, lea e o atu ia le auvaega, leitio foi sau faalautagitagi ma faa, a, sasa faaloulemaga faiga o tusitusiga a le isi auvaega. Ia lona uiga na o le atu lava takope takope lenei Initia. Faatualaga e le o malama, kope kope lona uiga, e ese lava le view ma mea la e tagofi ave i ai, ia approve mai e le, e le tagata lea. Aua leaga e tatau, o ia e tatau ona approve ina le tele o mea, la ua e silafia foi aga faa-nusipepa. Ia, e lelei le fai ma tou silasila ia outou iloa ai, aua na o le tatou tau o upu ma, a, ma tatou taumamate. Ia o tagata na lea e. Ae i le isi foi itu, e le leaga le tama o le aualii ia Samoa ia e avatua mea i le tama. Le uiga lena lea ou te fai atu ai. E na ona fai atu e silafia, leaga e le teitei foi talanoa faapea sia, sia tama, po o sia tama, ona o mea ia e fafaga ai ma... Ah. Ua na o mea valea lea e fafaga ai nei Initia. No, e leai ma se, ma se mea mo'i foi lele. Ia, ma tulaga i ai, e oo mai le aso, ke iloa e, I cannot wait se i tā matamata i le taimi e mai ai le article a le Observer. Le PM elect Prime Minister, ia ma le taimi e faatauto ai ma tusitusiga o le a i ai. Pau lava lena o le taimi o le a ou toe faasaga ai e tau faitau atoa se article a le Observer. Taimi o le a fosi ai e fai tusitusiga i mea e le o i ai o latou loto. Well, sometimes e le mafai ona e alo mai le mea moi. Ah. Ioe. Ia aua e pei ona fai atu la te tala, o le a ta te lipotia atua? Tena lota vaai atu ma lota le fiafia, tulou. i aga a isi faipule ia ua sao mai e le HRPP i le taimi o le faatapenaga maiga o le palota. Ae e le mafai ona ma suia fua, afai lava o lea ua malo mai le tama kakama o ai foi o Fiti, o tulou lava Fiti leaga e tau galo ia au le suafa matai o o o ai foi o le o le o lea foi tamalii, se o ai foi le lena. A. Tai o Liiseu a, o lena. Tai o Liiseu. E ui lava ina ou faanoanoa i le amataga maiga o au campaign ina ua e afea ma e tulaga foi lele o le... Ae ia te au, ia, afai foi o ni vaega na tau osoosofia i lena taimi ona o le faaluafesasi ma le fautua mai a nisi faapea o lau approach lea, ia, ou te iloa foi ua uma lena taimi, o lea ua manumalo, ia, sagai ane ai o le tai, sagai ane ai o le tai, folau foi i lagima ia, ia, soli, a ou manatua ai, ua le sao mai lau tama o Leaga soli. Leaga. Leaga posini. Ai, ua leva ona ifi lau tama. Ke le iloa au leva ona. Sole. Na oki a le le tausaga muamua. E te iloa, se i fai lau tala. E lua lava faipule HRPP na ou iloaga, ese mai ia Limoni, aua leaga o lau tama ia o Remons ia e, e tatau foi lava ona sao mai leaga e tatau lava ke paga i taimi. Leaga e tatau lava ona maua i totonu i i, e le tatau ona maua i fafo leaga e te i ua sue atu ua leai ma Samoa. Taatia la Remons. A o lau tama o faipule ia e toalua, na ou iloaga lelei le matua feita foi lele e faamoemoe ia te au. Ma gaugau lava i ni mea leaga e tupu ia te au. Lea ua pau. Posini. Posini. Ma lau tama lea i Aleipata Itupa i Lalo. Ia, lau tama peagai. Se peagai? Ia lena, ah, tama o Amataga. Amataga, ia. Na e tago loa Amataga e taalo faaletino mai. O le taimi na e faatamaitiiti ai ma e taalo faaletino, o i ina na ou sosogia ai lou faiaiga. Moni ia. Na, o le taimi lava na e faaletino ai ua e oso ese ma lou tulaga faafaipule o le faalagiga o le tama o le itumalo, ae e oso mai e taalo pei o pelega mapu a tamaiti i lalo o le talie, tulou, ma lau, a, ua e oso mai lalaga mai lava ma e talanoa personal mai, o i ina foi lava na e tago ai lava oe ma faapaia lou mata. O matou lipoti na tuuina atu ma matou e ala i le poloketi ma tulaga uma lava, o mea uma na lipoti mai e nisi o lau komiti, ia lea ua ou taua atua. O mea uma aua ne i galo ia oe, e le piopio uma tagata pei o mea na tutupu. O mea uma na aumaia. Ae o le taimi, ae o le tagata ia la e afai e ke iloa e ke sao, e leai se mea e ke taalo i le tino. Be professional. O i foi ua iloa ai, e le aoga oe e faaauau faafaipule. Tasi la lena tagata lea ua matua, a, ua i nofo a vaisau lava le iuga o le palota, tauva ai le FAST ma le Tutoatasi, ala i le sulu faapalo. Ae makamaka fua ia. Ae vaai la tatou i ai. Tatou o atu i Safata 1, tasi lea tagata, manatua le tagata lea lea na matua gaugau e fai se Tulafono e toso atu ai au. Tagata lea o Leaga. Ua nei. Ua nei, leaga e silafia e le Atua o tou loto ma tou taupulepulega. Ia. Silafia lelei e le Atua. So, outou foi la ia lea tou te faasagasaga mai i le taimi nei, be careful i mea tou te moomoo i ai. Aemaise lava pe a faapea o outou moomoo ina ia tupu ni mea leaga ma outou taupulepule ina ia i ai ni mea e tutupu, leaga e puipuia e le Atua lana fanau o e o lo o tautino ma taualaga le mea moni. Ioe. Vaai ne i te i ua toe backfire atu le mea e le aulia le uma o lenei 5 tausaga o le paeaiga. Ke o fai sau by-election. Ia. Vaai ne i te i ua e naunau i nā mea, ae uma aega. E lelei lava la le toe foi i le by-election lea e taua. Ae leaga le uma ae ma o atu ma o atu ai lava ua le toe foi mai ma lenei lalolagi. Ia. Be careful what you wish for. Ma tulaga o lo o e taupulepule ai, ma vaega uma faapena. Sao lelei lava. Manaia o le toe foi mai o Tuilaepa ma le toe foi mai o Fiame ma le toe foi mai o Limogi. O ou fiafia o toe foi mai le toatolu. Manaia, e tatau ona foi mai. Le ia taua, e tatau ona toe foi mai, se i toe faafesaga'i lelei i totonu. Yeah. Faafesaga'i. E tatau foi ona toe foi mai, a o tapena le faigamalo e fai suesuega o mea ia. Tatau. E le tatau ona tou o ese atu i fafo. So o le faataua la lena o le toe foi mai. Ia, o vaai atu ua uma le taimi. Ae o le 10%. Ia. Ia. Ua laga foi o le taimi lea na ou tau tilotilo i ai, ua e maua atu 25% ia ia Perth. Ae o lea la ua mautu mai ia ia tele o palota foi na, ia, momoli foi aua o lea ua oo atu ia oe. Ua maualuga ia. O lea ou te o lea e vaavaai atu ma le tulaga o, o, o faiga o pasene. O lea la e pei e tau atagia mai e ono toe manuia mai ia le itumalo o matou ia Alataua i Sisifo i le 10%. Ia alofa alii ma le manu, alofa Ituau. Ia. O le, o le laki o le itumalo lea, na o le 900 ma ona tupu ia, i le lola. Mataulia oe o le faigata ia na ausia e le, se lola foi lele tele ia, e i ai tonu, aua o tonu na e pito mai ai, a. Ia. E faigata na ausia e tonu o le tele o le lola. I lo le lola foi lele laitiiti e pusa i luga le pasene. Foliga mai la e toe tulai mai ia ia le toa faipule. Ia, o, ia, yeah, I can take that, leaga e, e, o le matou fale Alataua. Ia. E ui lava i le tulaga ia te au i le faaaogaina o lea, pei o le a fiafia ai lava ma le sui lea e sausau i i le 10%. Ae talosia ia, a manuia mai faataitaiga, ia talosia ia ae sau ia e faaaoga tatau le avanoa. Ia. Leaga ia te au, e uma foi le la paeaiga ou te le iloa po o le a se aoga o le nofoa faa 10%. Aua e pau lava mea ia na omai na o le... Tagitagi i totonu o le Palemene. Ia lena. O le isi tagata lea na matua lelei lava ma sao lana filifiliga sa fai, o le afioga ia Aeau Tima, Tima Leavai. Leavai, ia. Manatua mai foi. Tasi lena case sa tatau ona ave i le faamasinoga i le paeaiga na tea nei. Ia, ae mei ia. Ae na silafia lelei e Tima, a sau e faaletonu a ia, e le gao lona 10 tausaga e kuli, ae afaina ai ma lona laisene faaloia. So sao lelei le faaiuga. Sao le faaiuga na fai. Lea la ua maea, lea ua toe sau lava. A, vai le manaia. E na ona ou fai atu. Se e tupu lava mea lelei i le faatalitali. Le onosai. Onosai. O le onosai. E ua leaga e le o tagata uma, o lea ma te talanoa atu. Ina ia fea le tatou... A ou vaai nei i le case o Tima, po o, ua o le afioga ia Aeau. Ia. Ia te au ia, ia ua atamai foi leaga e tupuga mai se tuaa. Ia. O le toeaina o toeaina i le polokiki. Faamaoni. O le a le uiga o le faamatalaga, ou te iloa ua matuai lelei le aotauina ma le lelei le training a le afioga ia Aeau Faiilagi le Folauga i si ona alo lea. Tulou le susuga i le tamaitai loia. Ia. Taatia ia le, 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 le Vaega Faaupufai ae tatou talanoa i le plan ina e le tagata o le tulaga o lana savaliga faapolokiki. Toe sao lona taimi. Ia. Aua o lea na oso ai lua fast. A foi la lena. Le uiga lena lea ou te fai atu ai. Lua fast sa toatasi. Ioe, aua e te naunauta, o le lesona foi lea na fai e Tima Leavai. O le lesona lea e tatau ona avatu e toe mafaufau ai outou ia e tapena i mea nei o su ma matagi. Faamata o le a e gaugauta, ae a sau nei la e le sao oe, e oti o oti ma oe. Ia, laki ai fua lea o le isi tagata. Ae a e onosai, e le umi lava ona tuli le isi paeaiga, ae toe afua se taeao fou. Ma e sau foi ua lava lana silasila atu i le i le mea na tutupu i le nofoaiga lea, aemaise lava le nofoaiga lenei, o le tele ia o mea aoga e tatau ona aoao mai ai le tele o faipule ma sui i le nofoaiga lenei. Lena tonu lava. O le isi mea foi i Lotofaga na ou maua mai le tala faapea e le mafai ona o ni sui tamaitai se lua mai mai le itumalo e tasi. Lotofaga? Ia, e le mafai ona o uma laua ia e toalua. O lona uiga e tatau lava la ona see ese le 10% mai pe a faapea foi la e le maualuga pasene, e tatau lava ona e le qualify la ia. Fui ma Poao i le 10%. Ona e laga la e tu mai le tamaitai, sui, sui tamaitai i le itumalo. Tasi lea Tulafono a taulu taulu ma sologa lelei mea uma e moomia le, le, le suiga ma aveese loa. Ia, aveese, ma le gaogaosa e fua. La a fai ma mea ula laga tulou a. A tatou o i faapolokiki ma vaega faaupufai e mafai ona pei ta te faaataata lafoga i le mea lea. Ae a ou alu sao lava lea ia outou a le tausiga a ia o tapaau o lou itumalo o le Fale Alataua, e le logo malie le faaigoa o le afioga i le suafa Aliimalemanu. E le logo lelei i ia mea faapea 10%. Tulou. Ia, ae ona o faiga faapolokiki, lea ua toso faakākā atu ai faapenei le tele o mau suafa ma nai tamaitai i tulaga faapenei. O le leaga ia. A fua mai lava i le 10% foi lele o le 5 ae 6, 5.1 ae uma ae ua 6, amata mai i ina. Sau i le mea lea o le tele o palota ae malo ai le tagata laiti palota ona o le pasene. Ua sese ai. Lea foi la ua soso mai ma lea mea. E le mafai ona o sui toalua pe afai e tamaitai uma sui toalua. La a tala tala le gafa o le 10% la a tau ona oo le 20 ia, ia, o tau ona aveese. La a tau fia matautia ae foi. Tasi la lea vaega e moomia ai. Faakafea i le auau. Faakafea lena tulaga. Taualuga le polokalame, ua i ka fio la ua ke le fiku. Ia. Taualuga le polokalame Samoa le atunuu pele. A fua i numera ia ua faataoto mai, 26 lea ua i ai. Ia o la e alu le faitau atonu e te i ua maea pe latalata i le faamaeaina ananei, ia talo soifua i le aso taeao. Ia faifai malu faiva, aua foi le tulaga o le tapuaiga. Tatalo i le Atua, ia aveese le maatui ma le maagao, ma se maa o faalavea i le aao ma folifoli pau i le ala, e faalave fau a o sauni le folauga a lo tatou atunuu, ma le alo atu ia i he siui e tau i le faatautoga ma vaega faapena. Ia, o le tuualalo foi a Asiata ma Leiataua i supporters uma locally i Samoa, ia, ma tatou fafo mai o Samoa. Ia, toatuli le tagata ia i lona afeafe ma faafetai i le Atua. O le Atua lava e maua ai malo. Ou fesootai atu analeila i le tofa ia Lio Faataumalama, po o le tofa ia Lavea. Ou fesootai atu ai i le taeao, ia, i nai nisi o vaega sa ou fia faasoa ma fa... Ae ou fesili atu loa, o a mai la le tasi lava le tala a Lio, Asiata, o le camp lea e fai, na o le anapogi lava ma le tatalo le mea lea e fai. Lea e fai le matou anapogi, pau lava na o le kali tatou te maua ai malo. Pau foi na o le kali e lofia ai loko salamo o nisi o lo o taumafai e faaleaga le faitauga o le palota, na o le tatou tulivae ma tatalo i le Alii ma tautau i latou i luma o le Atua. A lea ua taoto a tatou taulelei. Tulaga foi o le a i ai, ia aua ne i ifo ni mea e gase. Tatou feiloai i le aso a taeao, o le tau ai se vaega te. Tatou feiloai i le aso a taeao. Ia aua le alo atu foi i fuafuaga faaiu. Ia ma se declarations o le a tatou vaavaai mo taeao. Ia mo lenei afiafi. Alofa atu. Ia alofa tele atu mo outou Asiata ma Leiataua. A le tatou polokalame o le Tautai e soifua ma ia manuia mo lenei afiafi.